duqv faix ziepc hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie norm nyim laengz huv jiex taux ndau, ziouc maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo zaux duqv wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix haih jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, kungx nzengc hnyouv yie sienx taux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv juangc jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hnyangx jienv mingh, taux yietc Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hiuv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Ih hnoi fin-saeng yaac daaih duqv taux naaiv za'gengh longx hiuv haic oc. Hiuv duqv ndau wuov fin-saeng gong camv nyei, fin-saeng ka'loh njaaux baac liuz naaiv aengx daaih aengx bieqc dienx taaih za'gengh buatc kouv nyei, mv baac fin-saeng maaih hnyouv daaih. Yaac hiuv duqv gorngv maaih mienh yaac maaih hnyouv zuov jienv fin-saeng camv nyei, se longx hnyouv haic oc. Mbuo se duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih duqv gox taux Ziouv nyei waac. Za'gengh fin-saeng oc, fin-saeng yaac zorqv jienv deix mienh muoz fin-saeng. Zeiz nyei, norm-norm leiz-baaix taux norm ziangh hoc gorngv mbuo haih duqv daaih buangh doic nor, mbuo gengh a'hneiv haic duqv caux jienv mienh muoz jiu tong. Mv duqv haiz ninh mbuo nyei qiex mv baac ninh mbuo bun waac daaih mbuo yaac buatc nyei. Ninh mbuo bun fangx bun mba'nziu buoz-ndoqv nyeiz mbuo yaac duqv zipv nyei. Laengz zingh haic Tin-Hungh lorqc, bun mbuo maaih doic. Mv gunv mbuo i dauh laai hnamv daaih daaix mv lauh ninh haih duqv caux jienv mbuo, mbuo aengx haih maaih i buo dauh mv baac ih zanc se daaih nduov longx nyei, duqv qangx buangh gorx-kaeqv mbuo yiem naaiv Zoom se gauh longx jiex mbuo sekv-sekv nyei mv haiz yietc nyungc. Hnamv jienv gorngv taux nduov wuov 8 hlaax mbuo aengx haih duqv buangh doic yiem wuov Janx-Zei Guoqv. Liuz 9 hlaax mbuo aengx buangh yiem nduov wuov nyei naaiv deic-bung. Longx hnyouv nduov wuov aengx buangh mienh muoz ih muonz se Meiv Guoqv nyei ziangh hoc. Ok, se longx aqv. Fin-saeng gorngv taux aav laai nor, fin-saeng zanc-zanc gorngv jienv gorngv mbuo naaic, i buo nor benx san jorc orqc. San jorc nor tapv caeng nor yaauc haic nor. Mv baac maaih i jorc hnangv, maiv buo jorc. Mv baac mbuo tapv jienv caeng kengx kengx nyei daaih taux ih hnoi, dinh hnoi leiz-baaix naaiv daaih laai daaih aqv. Weic zuqc wuov 28 hnoi ninh nzuonx, 29 ninh hitv kuonx ninh naaiv, taux 30, dinh hnoi leiz-baaix naaic benx 30 aqv orqc. 30 naaiv aav laai daaih lorqc. Se gorngv mv laai mv daaih, daaih zuqc baeng jienv daaih lorqc. Laai, lauh deix jangx taux ninh nyei orqc. Hitv duqv aav laai ninh yaac za'gengh maaih hnyouv mingh hoqc sou yiem ndiev Singapore deic-bung hnangv daaih, dangh nzuonx daaih naaiv duqv haih caux mbuo haih gorngv mienh waac, haih gorngv jangx hiuv loh. Gorngv dietv laaix, se longc hnyouv orqc, nduov duqv buangh doic yiem mbuo nyei dienx taaih, se benx yietc norm qangx longx haic. Lingc jeiv nyei zanc-zanc gorngv mv haih, gorngv maiv haih namx, se gorngv taux mv norm hoc-dauh fai gorngv taux hmuangv doic nyei jauv, hmuangv doic nyei gorn-ndoqv, za'gengh njaaux duqv longx fai njaaux duqv, hnangv gorngv ndo, fai njaaux duqv dunh yunh fai njaaux duqv nzengc. Za'gengh maaih fin-saeng zoqc haic nor se ndongc haaix yaac fin-saeng yaac aqv jienv fin-saeng daaih, fin-saeng daaih. Se laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng. Gorngv taux mv deix mbuo ih hnoi mbuo hoqc taux nduov wuov, sic gen nyauv nyei jauv-louc fai nyauv nyei sic, ih hnoi gorngv taux nzauh heix. Naaiv benx da'daauh kang fai da'yietv kang. Gorngv taux nzauh heix nor, cingx jangx zungv caux fin-saeng gorngv gaengh bieqc dienx taaih ziangh hoc wuov, jangx wuov gorngv nzauh heix nyei sic. Yie duqv zeiz mv zeiz fin-saeng hnangv gorngv haiz zoux gorx dienx taaih nyei gong haiz za'gengh ziex bung ziex louc nyei haiz mau deix, haiz haaix jangx gorngv tuix bouc deix. Nzauh heix haiz benx nduov wuov janx waac nor, gorngv benx burn out orqc, ba'laqc jiex ndaangc haic fai haiz ninh zoux mbuo hnyouv fai mbuo nyei nqorngv-famv fai mbuo nyei sin la'haaix naaic borngz maiv hingh fai, fai haiz butv baengc fai haiz hnyouv waaic hnyouv tiux mingh ganh bung fai jiex jauv nor, zungv haiz naaiv benx nzauh heix nyei jauv orqc. Yie hiuv duqv zeiz mv zeiz mienh lorngc fin-saeng naaiv benx nzauh heix nyei jauv. Oix bungx mbuo bun diex dauh mv baac hnangv gorngv nziex ninh mbuo haih baeng duqv mbu'ziex ndaauv mv hiuv nyungc aqv. Naaiv zeiz nzauh heix jauv nyei saah fin-saeng aqv? Zeiz nyei oc. Naaiv zeiz nyei, naaiv benx nzauh heix aqv. Mbuo ih muonz mbuo mangc taux nzauh heix nyei jauv. Jiex daaih wuov mbuo mangc taux gamh nziex. Mbuo mouz dauh maaih nzauh heix lorqc gorx-kaeqv, weic zuqc Tin-Hungh mbuo maaih naaiv nyungc guaax hnyouv nyei jauv. Se gorngv mbuo Tin-Hungh mv bun mbuo nor, mbuo mv nzauh heix, mbuo mv gunv hnangv lomh zaangc ga'naaiv. Lomh zaangc ga'naaiv naaic ninh mbuo mv haih hnangv mbuo nor maaih naaiv nyungc janx waac heuc emotion bun mbuo guaax hnyouv, zorng-mbenc nzauh heix nyei jauv. Ndau wuov nyei ninh mbuo buatc ga'naaiv nyanc nyanc mv buatc yaac baac daaih saau jienv mingh, ninh mbuo mv zuqc nzauh heix hnangv mbuo mba'biei biouv nqorngv jienv. Ndau wuov mbuo baamh mienh maaih nzauh heix nyei jauv zoux bun mbuo ndau wuov nyei hnamv camv, zoux bun mbuo guaax hnyouv camv. Mbuo zoux dienx taaih naaiv fin-saeng hnangv mbuo nzauh heix se, mv zeiz gorngv nzauh heix gorngv mbuo mv maaih gong zoux fai gong ndortv maiv zeiz. Nzauh heix se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dienx taaih haih zunh kuv fienx jangv nyei, haih benx yietc norm qangx yietc norm qongx fai yietc norm diuh jauv dongh dorh Ziouv nyei waac mingh taux mbuo fingx mienh duqv go duqv camv la'haaix. Nzauh heix se gorngv bun ziex dieh dauh ninh mbuo haih bungx ndortv fai ninh mbuo haih hnangv gorngv mv haih borqv jienv mingh fai zoux mbuo dienx taaih mv haih dorh ndau wuov Tin-Hungh nyei waac fai haih tengx mienh nyei waac la'haaix deix jauv naaic, haih mingh duqv taux mienh fai nzauh heix taux deix jauv lorqc fin-saeng. Se gorngv taux gong nor za'gengh camv gorx zuqc guangc jienv naaiv mingh zoux dingh nyei nyungc aqv. Za'gengh gong nor camv gorx, mv baac mbuo haih nzauh heix taux mbuo nyei mienh, nzauh heix mbuo mienh la'haaix. Dienx taaih benx yietc norm gorn se faix nyei mv hlo, mv baac haih tengx duqv mbuo mienh. Mv tengx camv tengx zoqc mv baac se haih tengx duqv deix dauh baav. Ndau nor mbuo hmuangv doic za'gengh buangh sic fai buangh ziex nyungc jauv kouv nyei la'haaix nor aengx haih tengx ninh mbuo za'gengh longc hnyouv haic oc. Gorx-kaeqv maaih norm longc gau lorqc. Ndau wuov nyei yie hiuv duqv gorngv gorx-kaeqv meih zoux dienx taaih nyei gong daaih lauh ndaauv haic aqv. Meih yaac bun qaqv, bun za'eix, bun ziangh hoc bieqc dienx taaih nyei gong camv gau. Yiem gorx-kaeqv suiv yiem Janx nyei daaih bieqc mbuo mienh, yie buatc meih nyei gong cuotv jangv gau. Mv zeiz kungx bun taux haaix norm deic-bung hnangv. Mbuo da'faanh maaih mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev naaiv daaih, ih zanc dienx taaih tong taux ninh mbuo, dongh wuov ganh ganh norm za'eix mbuo mv haih mingh mv taux, fai ganh norm za'eix yaac mingh nyei mv baac mv nangc mingh deic. Nor dienx taaih gengh gauh mingh deic yaac mingh duqv jangv, mingh duqv go, yaac daaih duqv lauh. Buatc gorx-kaeqv zoux nyei gong, Tin-Hungh gengh longc meih. Yie buatc Tin-Hungh za'gengh longc meih zoux norm gong. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh longc, Tin-Hungh mv dorh jauv, Tin-Hungh mv bun za'eix, Tin-Hungh mv bun noic mbuo nor, mv haih zoux duqv ndongc naaiv lauh aqv. Noic se yiem Tin-Hungh daaih, qaqv yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv yie buatc gorx-kaeqv gengh duqv Tin-Hungh bun meih buatc maaih lingh wuonh nyei m'zing, maaih lingh wuonh nyei m'zing buatc taux lingh wuonh nyei gong, maaih lingh wuonh nyei hnyouv guaax taux lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh nyaangc mbuo, bun mbuo benx mbuo mv fingx daaih. Mbuo ganh oix zuqc bun Tin-Hungh longc mbuo เต็มที่, bun mbuo buangv buoz, buangv ziangh hoc. Buatc gorx-kaeqv gengh hnangv nor zoux jienv daaih. Laengz zingh fin-saeng lorqc. Zien-zien nor yie benx yietc dauh ndau wuov hnangv kaux mbu'ndongx mienh hnangv. Mv maaih ziex dauh fin-saeng daaih nor, fin-saeng nyei gong ziangx mingh loh, ziangx mingh lauh haic loh. Hnangv maaih yietc dauh fin-saeng yaac maaih ndau wuov ziex dauh fin-saeng, guv lienh fin-saeng, caux fim fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng, caux jienv Lai fin-saeng, yaac caux jienv ndau wuov m'sieqv dorn wuov gorn yie mbuo buo laanh Muangz Zou, caux jienv Liuz, caux jienv ndau wuov Cing Dorngh, yaac caux jienv ndau wuov ih zanc daaih Meix, Meix yaac daaih. Yaac maaih wuov deix mienh lunx mienh yaac maaih hnyouv daaih, ziex dauh doz fin-saeng mbuo Guei Liemh Guei Sen, caux jienv Guei Sen caux ndau wuov Guei Sen caux Wuonh Sen, caux jienv Li, caux jienv Naix, maaih ziex laanh nyei naaiv dienx taaih. Yaac maaih mienh yaac ndau wuov heuc mbuo bieqc, ndau wuov yaac maiv nqemh, caux jienv mbuo bieqc wuov. Se gorngv maiv deix mienh nor, mbuo dienx taaih maiv haih daaih taux ih zanc. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se hnangv daaih fin-saeng gorngv yie nor mv zeiz oc, fin-saeng, yietc dauh nor maiv haih lorqc, yietc dauh nor haih mbuo yietc zungv. Nyei hnyouv nor yie hnamv jienv gorngv dienx taaih se mv zeiz nyei, yaac mv zeiz ndau wuov FEBC nyei, se benx mbuo fingx mienh nyei. Yie zanc-zanc gorngv naaiv yie buatc za'gengh zeiz haic, benx mbuo fingx mienh dauh dauh nyei mienh nyei dienx taaih. Ninh nor mbuo zuqc tengx jienv oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz tengx jienv zatv mba'nziu daaih bun deix yie mbuo i laanh nyei naaiv zoqc nyei. Yie mbuo ninh qaqv gorngv taux yie mbuo ndortv naaic, mv zeiz ndortv naaic, jaav kouv nyei, jaav kouv sic jauv. Zatv deix mbu'ndongx nyei bun deix fin-saeng, bun deix yie oc. Gorx-kaeqv gauh camv oc, gorx-kaeqv zoux gong beqv haic, gorx-kaeqv zoux gong gouv gau. Ninh maaih hlaax suonc zatv ganh njiec, mv laengz zipv mv deix ndau wuov gong-mengh mv baac se daaih Tin-Hungh longc gorx-kaeqv koi jauv nor maah. Laengz zingh, mbuo kungx gorngv duqv mbuo ganh, mbuo gorngv deix dieh dauh fin-saeng. Liuz nor wuov, fin-saeng mbuo duqv box deix waac nor wuov maaih dauh muoc nor orqc, naaiv wuov, yie bungx faaux naaiv dangh mbuo tengx jienv, tengx gorngv deix. Wuov dauh muoc, mbuo duqv ninh mienh mbuo heuc nyungc benx naaiv, ih zanc ninh benx doic naaiv Facebook orqc, ninh heuc Emily orqc naaiv. Ga'naaiv ndau wuov Mei fai Mei orqc, dangc mienh orqc. Ninh benx ndau wuov sieqv ga'meix, naaiv la'dangc mienh. Mei dangh beiv la'kuqv ninh nyei mbuox nyei, yie hiuv duqv ninh nyei lorqc, hiuv duqv ninh mbuo i hmuangv longx nyei. Longc zeiz la'kuqv ninh nyei mbuox mingh. Se dongh dauh naaiv, buatc ninh nyei fangx yiem naaiv caux ninh sieqv doqc sou dorng nyei naaiv orqc. Liuz naaiv a'hmuangx ninh fungx deix waac daaih, ninh gorngv taux naaiv, mangc fatv deix mangc go mangc mv nangc buatc. Taux naaiv ndau wuov mbuo nyei janx nyei hmz hlaax orqc, 14, 16, hmz hlaax, 2027 naaiv, maaih m'sieqv dorn wuic yiem. Fin-saeng naaiv yiem haaix norm dorngx nor, za'gengh yie guon jienv nzaangc naaiv mangc gaax ndau wuov. Naaiv yiem Meiv Guoqv, mv norm dorngx, Olivet Camp naaiv yiem yie mbuo nyei saengv oc. Yiem yie mbuo nyei Washington saengv, nzueic nyei. Mv norm dorngx benx ndau wuov Giduc mienh benx ziouv, ninh mbuo mbenc dorngx dauh, mbenc dorngx bueix, mbenc yietc zungv norm ndau wuov nyei wuic daaih bun mbuo Giduc mienh mingh koi ziex nyungc wuic yiem mv norm dorngx. Hnangv naaiv se ndau wuov Meix ninh mbuox gorngv tov box waac mbuox taux m'sieqv dorn yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz oc. Liuz nor dingc jienv hnoi, ninh gorngv dingc jienv norm hnoi, ndau wuov hmz hlaax, 2027 naaiv, 14, 16, 14 mingh taux 16 oc, benx m'sieqv dorn nyei wuic. Liuz nor tov mbuox mbuo m'sieqv dorn yiem Meiv Guoqv mienh oc, tov mbuo nyei ndau wuov calendar fai mbuo nyei ndau wuov, mbuo mingh haaix ga'naaiv nor, liqc, liqc orqc, liqc, Mbuo mienh waac liqc wuov, nor waac jienv naaic, liqc waac jienv naaic liqc mbuo nyei phone fai nor hitv jienv naaic nzaangc liuz nor hiuv duqv gorngv benx norm hnoi se m'sieqv dorn wuic yiem ndiev jiex Seattle wuov. Mangc gaax ndongc wuov, naaiv buatc m'sieqv dorn camv nyei lorqc, da'beiv hnyangx nyei wuic mv bei. Naaiv ninh heuc tov box deix waac bun ndongc wuov mienh muoz m'sieqv dorn. Nor se laengz zingh ninh duqv mbuox daaih, mbuo yaac zoux dangh mbuox dangh mienh duqv hiuv liuz siou jienv deix i ziex hnoi oc. Liuz naaiv haih taux wuic haih duqv koi wuic. Ok, naaiv fin-saeng dangh mbuo daux gaux mbuox mienh muoz nor, dangh mienh muoz mbuo fiev daaih nqa'haav laai wuov, mbuo maanc daux gaux weic ndongc wuov mbuo qiemx zuqc hnyouv daux gaux fai nor mbuo maanc daux gaux weic naaic. Naaiv ih zanc nor se da'yietv daux gaux tov Tin-Hungh dorh fin-saeng dorh Ging-Sou ih hnoi orqc. Yie mbuo nyei Ziouv Yesu, Hungh Zaangc Diex, laengz zingh meih Ziouv, ih ndorm ih muonz yie mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Ziouv za'gengh longx hnyouv haic, dongh meih Ziouv ganh mbenc daaih fin-saeng daaih njaaux yie mbuo, yaac lingc jienv nyei maaih qangx njaaux cuotv yiem naaiv dienx taaih mingh gormx yie mbuo nyei fingx mienh nyei lungh ndiev. Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv mv deix waac, mv deix nzaangc, mv deix njaaux nyei jauv, deix Ging-Sou mingh taux yie mbuo nyei mienh nyei m'normh, mienh nyei hnyouv, se weic meih Ziouv nyei en. Yaac yie mbuo ih muonz ih ndorm yaac tov meih Ziouv dorh jienv fin-saeng, bun fin-saeng gorngv nyei joux waac dongh mbenc daaih nyei yietc zungv njaaux yiem naaiv dienx taaih naaiv haih orn mienh nyei hnyouv. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih haaix buonc fai maaih haaix laanh mienh buangh zuqc mv deix sic, mv baac meih Ziouv hiuv nyei, Ziouv Tin-Hungh aac, meih Ziouv hiuv nyei. Yie hiuv duqv gorngv meih Ziouv haih dorh mv deix waac, dorh mv norm qangx, dorh mv deix Ging-Sou haih mingh orn ninh nyei hnyouv, benx meih nyei waac, benx meih nyei qaqv haih orn ninh mbuo hnyouv, tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih laamc duqv jiex taux mv deix gamh nziex nyei jauv caux nzauh heix nyei jauv la'haaix yietc zungv. Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se haiz fin-saeng gorngv deix sic se benx Saadaan nyei gong. Mv baac Ziouv aac, ih zanc yie mbuo zorqv deix waac daaih njaaux taux meih, benx meih nyei waac, benx meih nyei gong, haih orn mienh nyei hnyouv. Tov meih Ziouv tengx jienv fin-saeng ih ndorm caux ih muonz naaiv oc. Yie mbuo tov juix norm ziangh hoc bun meih dorh yie mbuo daux gaux dongh meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Hnangv naaiv bun ziangh hoc fin-saeng oc. Yie jangx duqv, jangx wuov dauh ndau wuov muoc ninh nyei mbuox heuc Meix Fei, Meix Fei nyei la'dangc mienh. Meix Fei. Meix aac, yie mbuo box meih nyei waac mi'aqv oc. Hmuangx meih mbuox daaih mbuox yie wuov, heuc tengx meih box cuotv nor. Mv qiemx zaeqv meih loh, nzunc naaiv. Nzunc naaiv meih qiemx zaeqv yie mi'aqv loh, yie zoux ziangx aqv. Ih hnoi gorx-kaeqv oix zuqc mingh nzaaux nzunc. Ninh mbuo yiem hmuangv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo maaih zingh nyeic camv nyei dorh fu'jueiv, dorh mienh lunx mienh. Ninh mbuo yiem hmuangv ndau wuov tengx jienv ceix, tengx jienv liepc mienh lunx mienh caux jienv fu'jueiv nyei jauv-louc longx nyei. Ninh mbuo dorh duqv fu'jueiv, dorh duqv mienh lunx mienh longx nyei yiem ninh mbuo jiu-baang. Gorx-kaeqv tengx yie bungx faaux oc. Zorqv yie bun yietc zungv mienh muoz-doic oc. Gengh mbuo yietv maaih qangx hnangv nor gapv doic jiu tong yiem kauv hoqc nyei jauv, mbuo nyei lingh wuonh yaac fih hnangv nyei maaih jiu tong. Haaix zanc mbuo buangh doic mv gunv hmien doic hmien fai mbuo yiem naaiv ndau wuov nyei dienx taaih yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx gorngv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh meih mbuo maaih hnyouv oix hoqc hiuv, yaac maaih hnyouv oix bieqc daaih zimh jienv hoqc taux norm houx-dauh. Hnangv naaic mbuo nyei domh houx-dauh se sic gen kuonx hnyouv jauv-louc. Aengx norm leiz-baaix nor mbuo jiez gorn mangc taux nzauh heix, nzauh heix. Jiex daaih wuov mbuo mangc taux gamh nziex oc. Yie gorngv taux seix zaangc maaih camv nyungc zoux bun mbuo butv cuotv camv nyungc hnyouv nyei baengc, m'nqorngv-famv nyei baengc, sin zaangc nyei baengc. Mbuo gorngv taux nzauh, gamh nziex jiex daaih duqv ndau wuov camv hlaax. Liuz wuov, mv norm leiz-baaix yiem naaiv mingh nor mbuo oix longc i ziex norm leiz-baaix nyei dorngx mangc taux norm houx-dauh nzauh heix. Mbuo gorngv taux nzauh heix nyei jauv ziangx liuz, mbuo maanc daaih mingh mangc taux ndau wuov mun hnyouv nyei jauv-louc oc. Mangc taux mun hnyouv nyei jauv-louc. Hnangv nor mbuo juangc jienv mangc taux naaiv nzauh heix nyei jauv. Da'nyeic nyungc dongh wuov, da'yietv nyungc gunv taux mbuo nyei hnyouv, gunv taux mbuo maaih qaqv henv haic, gunv taux mbuo se gamh nziex nyei qaqv. Cuotv liuz gamh nziex nyei qaqv nor, mbuo aengx maaih ndau wuov nzauh heix. Yie dorh mbuo daaih mangc gaax, nzauh heix naaiv hnangv haaix nor benx cuotv haaix nyungc qaqv daaih gunv taux mbuo baamh mienh. Nzauh heix nyei jauv se benx pou-tong nyei sic, benx pou-tong nyei sic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Da'faanh mbuo haih ndau wuov nyei nzangc nziepv nyei, mbuo nyei nqorngv-famv yaac zoux gong longx nyei, mbuo nyei hnyouv yaac mv maaih ndau wuov ganh nyungc daaih gunv zuqc, eix leiz se mv maaih diuv, mv maaih in, mv maaih ndie daaih gunv zuqc nor, mbuo nzang nyei, mbuo hnamv duqv tong nyei nor, mouz dauh zungv maaih ndau wuov nyei nzauh heix nyei jauv. Camv deix, zoqc deix, heng deix, hniev deix naaic, nzauh heix nyei jauv naaic yiem jienv mbuo. Nzauh heix nyei jauv benx buonc mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc. Mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz maaih ziex nyungc benx cuotv daaih zoux bun mbuo nyei maengc gamh nziex, aeqv, maaih deix zoux bun mbuo nzauh heix. Maaih deix mbuo nzauh heix nyei jauv se benx zien sic. Ninh za'gengh maaih nyei, ninh mbuo nzauh heix naaic ninh maaih ndau wuov, ninh za'gengh haih benx cuotv nyei. Mv baac maaih deix naaic ninh zungv maiv ei mbuo nzauh nyei jauv haih benx cuotv. Mbuo nzauh nyei naaic maaih deix gengh haih ei naaic benx cuotv nyei. Mv baac maaih gauh camv nor, dongh mbuo nzauh nyei naaic zungv maiv ei naaic haih benx cuotv. Aeqv, dorh mbuo mangc taux naaiv norm ndau wuov qorng-zeiv, dorh mbuo mangc taux naaiv norm qorng-zeiv. Mbuo mangc naaiv norm qorng-zeiv naaiv benx yietc norm kuing. Yietc norm kuing, kuing gormx nor se benx 100 gouv. Yietv kuing junh nor ninh benx 100 gouv. Mv baac yiem deix 100 gouv naaic, dongh wuov mbuo nzauh nyei jauv, ndorm zinh nziouv hmuangx, m'zing nqoi mbuo nzauh heix fai yiem mbuo nyei ziangh hnoi hmuangx nyei ziangh hoc mbuo nzauh heix, fai hitv deix bueix njormh mbuo nzauh heix nyei jauv, maaih ninh mbuo duqv zaah daaih nyei fin-saeng, maaih ziex yiemc fin-saeng, ninh mbuo zaah daaih gorngv 100 gouv mbuo nzauh heix nyei jauv naaic maaih nduqc hietc gouv. Maaih nduqc hietc gouv dongh gengh haih benx cuotv, fai maaih hietc gouv dongh haih benx cuotv. Gauh longx nor hietc gouv haih benx cuotv. Mv zeiz gorngv za'gengh benx cuotv naaic zungv mv zeiz. Liuz aeqv, maaih 92 gouv, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nzauh heix, lungh hnoi nzauh heix taux hitv deix hmuangx, lungh muonz nzauh heix taux lungh njang, maaih 92 gouv mbuo nzauh heix nyei jauv naaic zungv maiv ei jienv mbuo nzauh heix nyei dorngx benx cuotv. Maaih deix mbuo ganh nzauh duqv kouv gau, nzauh duqv hniev gau, nzauh duqv lauh gau, nzauh duqv maac gau, mv baac setv mueiz daaih liemh mv benx cuotv. Dongh wuov haih benx cuotv nyei hietc gouv, hnangv naaic zungv ndau wuov nyei, ndau wuov 100 gouv naaic, zungv liemh mv maaih 10 gouv dongh mbuo nzauh heix nyei jauv haih benx cuotv orqc. Naaiv se benx yietc nyungc bun mbuo dorh daaih hnamv taux, dorh daaih jangx taux ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo nzauh heix nyei jauv, mbuo guaax hnyouv nyei jauv wuov. Hnangv naaic yie dorh mbuo daaih mangc taux pou-tong, pou-tong mbuo baamh mienh nzauh heix nyei jauv-louc. Naaiv benx pou-tong nyei, mv zeiz lengc jeiv oc. Weic zuqc yietc dauh yietc dauh maaih yietc dauh lengc jeiv nyei jauv-louc nzauh. Mv baac pou-tong mbuo nzauh heix nyei jauv, maaih mienh nzauh heix taux nyanc hopv, nzauh heix taux mbuo ih hnoi maaih nyanc, njang hnoi maaih nyanc nyei fai mv maaih. Maaih mienh za'gengh hnangv nor lorqc. Ndau wuov nyei huaax wuov donx, nyanc wuov donx hnangv. Mbuo ih ndorm jiez sin nziouv nyei daaih mingh maaic qaqv, mingh maaic gong, mingh bietv, bietv hitv deix hmuangx, m'nziex bietv duqv yietc donx ndau wuov lungh hmuangx hnaangx, nzuonx daaih caux jienv hmuangv doic nyanc. Liuz aeqv, njang ndorm maiv nyanc aqv, oix zuqc jiez sin daaih aengx mingh lorz bietv nyanc. Maaih nyei. Maaih mienh hnangv nor, ndau wuov lorz wuov donx nyanc wuov donx maaih nyei. Mv baac maaih mienh nzauh heix nyei jauv, nzauh heix nyanc hopv nyei jauv camv gau. Maaih deix benx jienv ei naaic haih benx cuotv, maaih deix ninh mv ei naaic benx cuotv. Maaih deix mienh nzauh heix taux dorngx yiem, mv maaih dorngx yiem. Ndau wuov nyei, yiem ganh norm deic-bung norm nziex mbuo zungv mv nzauh heix taux naaic. Yiem Meiv-Guoqv deic-bung yie mbuo nzauh heix camv nyei weic zuqc zinh ndaangc yie duqv benx jiex hnangv nor, yie nzauh heix jiex taux mv deix jauv dorngx yiem. Mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh maaiz mv ndutv biauv. Mv maaih zinh mv maaih nyaanh daaih gomv mv duqv mbuo ganh nyei biauv. Mbuo mingh nzou janx nyei biauv yiem. Gauh camv nyei mienh yiem Meiv-Guoqv deic-bung nor, yie mbuo nzou janx nyei biauv yiem hnangv. Mbuo nzou janx nyei biauv yiem naaic, ih zanc ninh mbuo jaa biauv-jaax faaux hlang gau mv fungc aqv. Gengh hlang haic. Nyungc zeiv, mbuo nyei sieqv-hlo caux mbuo nyei weiv, ninh mbuo maaih i dauh fu'jueiv. Ninh mbuo mingh nzou janx nyei biauv corc mv zeiz biauv-ndutv, biauv-guanh camv nyei, maaih ziex nzangh ziex nzangh nyei, maaih ziex qongx ziex qongx nyei wuov, biauv yaac hepc, dorngx yaac hepc nyei. I norm gin bueix hnangv. I norm gin bueix maaih i norm sa'bungh hepc nyei, nzaaux nyei dorngx yaac hepc nyei, gin bueix yaac hepc, caeng-dangv yaac hepc gau. Ndau wuov zungv mv haih mingh don ndau wuov an yietc norm nyanc hnaangx dieh yiem wuov. Ih zanc janx jaa ninh mbuo kouv jiez gorn yietc hlaax nyeic cin betv. Ih zanc naaiv 2000, 2000 naaiv taux ndau wuov nyei, mv deix i ziex hlaax naaiv taux 2400, 2500 ndorn mi'aqv. Ninh mbuo gengh nzauh heix haic, mv haih zoux mingh. Orqc, hnangv naaic, yiem Meiv-Guoqv nyei mienh maaih deix gorngv nzauh heix taux dorngx yiem nyei jauv gengh maaih nyei lorqc. Yiem ganh norm deic-bung mbuo gorngv mbuo ganh maaih mbuo nyei biauv yiem nor, mbuo zungv mv zuqc nzauh heix taux dorngx yiem, mbuo zuqc mbuo haih gomv, mbuo haih mingh lorz ndiangx, haih mingh lorz hlauv daaih gomv duqv. Yiem Meiv-Guoqv deic-bung mbuo mv haih zoux, zoux mv duqv naaic. Hungh jaa mv bun leiz, mv nqoi nzuih mbuo hnangv naaic zoux, oix zuqc ei leiz, nyungc-nyungc oix zuqc horpc leiz horpc bouc. Hnangv naaic maaih deix mienh nzauh heix taux maaih biauv yiem, nzauh heix taux biauv-jaax, nzauh heix taux douh-jaax, maaih nyei. Meiv-Guoqv deic-bung naaiv meih yietv m'zing nqoi bungx ziepc douz nor, daaih longc nyaanh aqv. M'zing nqoi haaix zanc longc nyaanh aqv. Mbuo bieqc sa'bung mingh bungx ndiepv wuom yaac ndortv nyaanh aqv. Bungx douz zieqc yaac ndortv nyaanh aqv. Mouz nyungc qiemx zinh nyaanh nzengc oc. Ndau wuov nyei mbuo guangc la'fapv yaac ndortv nyaanh. Mbuo zuqc cingv janx daaih siou mbuo nyei la'fapv mingh yaac ndortv nyaanh. Hnangv naaic, maaih mienh nzauh heix cauv nyei jauv camv nyei, maaih deix nzauh heix taux baengc, baengc zinh nyei jauv. Dongh mbuo yietv benx maaih baengc yiem buonv-sin nor, mbuo daaih nzauh heix aqv. Nzauh heix taux baengc maiv haih ndau wuov longx, nzauh heix taux mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh mingh ndau wuov cingv ndie-sai tengx mbuo zaah mbuo nyei baengc, tengx mbuo liuc leiz mbuo nyei baengc, maaih ziex nyungc nzauh. Maaih deix nzauh heix taux hmuangv doic wangc siangx nyei jauv, nzauh heix taux ndau wuov nyei mbuo nyei sin zaangc hnyangx-jeiv gox jienv mingh, domh mienh diex maac gox jienv mingh, maaih ziex nyungc nzauh. Yiem Meiv-Guoqv deic-bung ndau wuov nyei nzuonx seix nyei ziangh hoc naaic jaaix haic. Meiv-Guoqv nyei mienh nzuonx seix naaic mv zeiz hungh hec. Nzuonx seix nyei mienh naaiv, ih zanc pou-tong nor, haih biopv duqv yietc dauh mienh nzuonx seix nyei sin-sei sung, horpc nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei nor, ndongc haaix oix zuqc maaih 3 waanc. Oix zuqc maaih 3 waanc Meiv-Guoqv nyei nyaanh gu'nguaaic maengx nor, mbuo haih ndau wuov nyei maaih yietv nyeic nyei biopv mv dauh mienh nyei sei njiec ndau. Maaih deix mienh gorngv taux gorngv gengh yiem Meiv-Guoqv deic-bung naaiv daic nyei ziangh hoc naaic gengh jaaix haic, qiemx zinh nyaanh camv haic, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor haih daic duqv jiex. Maaih mienh gorngv maiv hiuv duqv hnangv haaix nor haih daic duqv jiex. Weic zuqc maaih mienh yietv nzuonx seix mingh hmuangv doic nzauh aqv loh. Maaih die maa, maaih ong-gux butv jienv baengc nor, ninh mbuo oix zuqc mingh lorz ndau wuov dorngx dauh, lorz zouv-gemh zouv-deic, lorz haaix mv deix naaiv, ninh mbuo zungv nzauh gau, weic zuqc haaix nyungc yaac jaaix, haaix nyungc yaac jaaix. Maaih mienh nzauh taux naaic. Maaih deix nzauh nyei jauv zoux bun mbuo haiz ndau wuov maiv maaih horpc fim dongh eix caux ganh dauh. Maaih deix nzauh heix taux mbuo juangc laangz nyei mienh, mv dauh la'nyauv, wuov dauh la'nyauv. Maaih deix nzauh heix taux ndau wuov jiu-baang nyei jauv, yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih nyungc sic, maaih nyungc sic mbuo nzauh heix. Maaih deix mbuo benx ndau wuov zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, mbuo ndau wuov yungz saeng-kuv nyei mienh, mbuo zuangx gaeng-zuangx nyei mienh, mbuo nzauh heix taux mbuo nyei gaeng-zuangx longx fai mv longx. Yie hiuv duqv gorngv yiem Janx-Zei Guoqv maaih deix meih mbuo yungz jai yungz dungz, yungz ngongh. Orqc, mbuo uix jai uix dungz uix ngongh maaic. Maaih deix uix duqv kouv gau ziangh hnyangx nyei, aav lamh deix duqv longc aqv. Dungz wuon taux, jai nyei wuon taux, ziex njoh nyei saeng-kuv njang nzengc. Naaiv yaac haih benx mbuo nzauh heix nyei jauv. Maaih deix nzauh heix taux cai-doix ziepc zuoqv hnyouv bun nyei doic. Maaih deix i hmuangv gu'nyuoz mbuo mv bungx hnyouv doic, nqox mv bungx hnyouv auv, auv mv bungx hnyouv nqox. Maaih deix, tov zuiz, maaih deix mienh ndau wuov hnyouv mv zingx bun doic. Naaiv se gorngv ndau wuov nqox benx ndau wuov nyei yietc dauh dongh auv mv bungx hnyouv nor, nqox maiv yiem biauv liuz aqv, auv nzauh aqv, auv nzauh heix aqv. Hiuv duqv gorngv ndau wuov nyei m'jangc dorn naaic ninh gauh pou-tong, ninh ceux. Mv daan ceux hnangv, yaac ndau wuov nyei zoux sic buangh sic gauh camv m'sieqv dorn, pou-tong hnangv nor. Hnangv naaic, maaih deix cai-doix nzauh heix doic, mv ziepc zuoqv bun doic nyei jauv naaiv zoux bun ninh mbuo nzauh camv nyei. Fai mbuo nyei auv gauh lunx mbuo, mbuo mv haih gan duqv ninh, mbuo yaac nzauh heix ninh aqv. Fai mbuo nyei nqox gorngv waac camv, gorngv waac liouc, ndau wuov nyei gorngv waac gaam, haih nduov mienh, haih yuoqc mienh, haih yuoqc m'sieqv dorn, yaac ndau wuov nyei maaih jiex daaih ndau wuov buang liouh nyei jauv camv, haih zoux bun mbuo nyei cai-doix maiv bungx hnyouv mbuo, zoux bun ninh mbuo nzauh heix taux mbuo, fai mbuo nzauh heix taux ninh mbuo. Maaih deix mbuo nzauh heix nyei jauv haih benx janx-zaqc. Mbuo yiem zuqc dongh wuov maaih janx-zaqc camv nyei dorngx, mienh hopv diuv, hopv in, buov in, longc in nyei jauv nor, camv nor, m'deix dorngx naaic ndongc haaix yaac maaih janx-zaqc gauh camv. Weic zuqc ninh mbuo qiemx zinh nyaanh daaih maaiz diuv maaiz in liuz nor, ninh mbuo daaih mingh nimc. Ninh mbuo lorz mv duqv liuz nor, ninh mbuo mingh nimc. Hnangv naaic, janx-zaqc nyei jauv yaac haih zoux bun mbuo nzauh heix. Fai maaih deix mienh nzauh heix taux bieqc cuotv, bieqc cuotv nyei jaa-sic, ndau wuov qiemx zuqc cie, mingh zoux gong, yie nyei cie waaic mi'aqv, yie nyei mingh zoux gong naaic go gau, mv maaih cie nor mv haih mingh aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung gengh hnangv nor. Mbuo lorz duqv gong daaih maaih deix naaic gong go gau, mbuo yangh jauv yaac maiv yangh, mv haih yangh mv taux, koi cie ziex norm ziangh hoc nyei cingx daaih taux gong. Mbuo nyei cie yietv waaic mingh, hnoi hnoi cie waaic, hnoi mbuo daaih ndau wuov mv haih noic mv duqv taux gong aqv. Meih piatv gong camv hnoi nor, meih ziouc haih ndortv meih nyei gong aqv. Meih nyei zinh nyaanh yaac ndau wuov zuqc jamv njiec. Hnangv naaic maaih camv nyungc haic. Yie gorngv deix baav pou-tong nyei, mbuo ndau wuov nzauh heix nyei jauv hnangv, corc maaih camv gau dongh wuov zoux bun mbuo nzauh heix taux. Yie dorh mbuo daaih mangc deix Ging-Sou gorngv nyei waac. Tin-Hungh duqv ndau wuov hietv hnyouv mbuo, Tin-Hungh yaac maaih waac orn hnyouv mbuo, yaac jaa-ndaangc donv mbuo, mbungh mbuo. Bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih yietc nyungc wuonv hnyouv. Pou-tong mienh nzauh heix se weic maiv haih gunv maiv duqv benx cuotv daaih nyei sic zoux bun mbuo nzauh heix. Se gorngv dongh wuov mbuo nzauh heix nyei jauv naaic mbuo haih gunv duqv ninh njiec, mbuo haih gunv duqv ninh njiec, mbuo maaih waac-dau bun nor, mbuo mv zuqc ndau wuov nzauh heix camv. Mbuo nzauh heix nyei jauv zoqc. Mv baac mbuo nzauh heix weic mbuo mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic, mv maaih za'eix fai mv maaih zinh nyaanh, maiv haih gunv duqv naaic nyungc jauv-louc njiec liuz zoux bun mbuo nzauh heix gauh camv. Tin-Hungh ganh zeix mbuo daaih caux ninh hiuv duqv mbuo gauh longx mbuo hiuv mbuo ganh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei tin-dorngh Die ninh hiuv duqv mbuo. Ninh hiuv duqv mbuo longx haic. Singx Nzung Sou 139 zaang 13 caux 14 yiemc mbuo zungv buatc ndau wuov Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh hiuv duqv mbuo ndongc haaix longx. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo longx gau, dongh yiem maa nyei ga'sie wuov. Ninh gaamv yietc zungv deix mbungv-daux mbungv-qorng la'haaix Tin-Hungh ganh mbenc ziangx, Tin-Hungh ganh gapv nzoih. Haaix diuh mbungv-daux haaix, haaix diuh mbungv-daux haaix, hlan piom mba'nziu, ndo wuov haaix nyungc yiem haaix yiem haaix naaic, Tin-Hungh ganh mbenc ziangx nzengc bun mbuo. Hnangv naaic, yiem Singx Nzung Sou mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh hiuv duqv mbuo longx haic. Maaih deix mbuo mv hiuv mbuo ganh. Maaih deix mbuo nzauh heix nyei jauv mbuo liemh hnamv maiv cing gorngv yie nzauh nyei jauv naaiv zuqc nyei fai? Yie nzauh heix nyei jauv naaiv maaih lamh longc nyei fai? Yie horpc zuqc nzauh taux mv deix jauv nyei fai? Mbuo liemh mv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv mbuo longx haic. Kungx maaih nduqc norm dorngx dongh maiv maaih nzauh heix. Mbuo yiem jienv norm baamh gen nzauh heix nyei jauv, gamh nziex nyei jauv camv gau, yiem zaaix yiem yaac camv gau. Yiem jienv norm baamh gen nyei jauv mbuo maiv haih biaux mv ndutv nzauh heix nyei jauv. Mbuo yiem mbuo hiuv duqv longx caux ciouv, yiem mbuo benx domh mienh daaih mbuo haih hnamv haih corngh liuz, mouz dauh maaih ziex nyungc nzauh heix nyei jauv. Mbuo maaih deix nzauh heix taux mbuo guei seix. Mbuo maaih deix mbuo nzauh heix taux mbuo guei seix, taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc mbuo nzauh heix nyei jauv yaac maiv dingh. Mbuo nzauh heix nyei jauv yaac maiv nzengc. Hnangv naaic, nzauh heix nyei jauv naaiv ninh maiv haih dorng, maiv haih nzengc, maiv haih setv. Nduqc nyungc za'eix haih tengx mbuo simv duqv ndutv mv nzauh heix, se dongh mbuo maiv yiem mv norm baamh gen. Da'faanh mbuo yiem jienv norm baamh gen liuz, nzauh heix nyei jauv ninh daaih mv maaih ziangh hoc dingh. Dongh mbuo duqv cuotv mv norm baamh gen mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc wuov, dongh naaic aqv, mbuo mv zuqc nzauh heix. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'4 yiemc mbuox taux mbuo, se gorngv mbuo cuotv mv norm baamh gen bieqc tin-dorngh guoqv mingh, mbuo maiv zuqc nzauh heix, maiv zuqc gamh nziex. Nzauh heix gamh nziex nyei jauv maiv zeiz haih gunv mbuo nyei siec. Yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo mv zuqc gamh nziex haaix dauh. Tin-Hungh dongh wuov longx bun mbuo. Tin-Hungh yaac mv dingc mbuo nyei zuiz aqv. Ninh zipv mbuo mingh tin-dorngh mingh naaic, yiem jienv gu'nyuoz tin-dorngh mv maaih dingc zuiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien aqv. Dingc zuiz se dongh wuov mbuo mv gaengh zipv sienx Ziouv Yesu nyei ziangh hoc mbuo nqemh Tin-Hungh nyei en, nqemh Tin-Hungh nyei fuqv wuov, Tin-Hungh haih dingc zuiz mbuo naaic. Mv baac mbuo nyiemc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, yietc zungv zuiz Tin-Hungh guangc bun mbuo mi'aqv. Aeqv, duqv mingh taux tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Gamh nziex nyei jauv mv gunv mbuo. Nzauh heix nyei jauv mv gunv mbuo, weic zuqc yiem wuov maiv maaih gamh nziex, maiv maaih nzauh heix nyei mi'aqv. Nyungc-nyungc Tin-Hungh mbenc nzoih mbenc ziangx nzengc bun mbuo. Hnangv naaic, mienh muoz, nzauh heix nyei jauv mbuo maiv haih biaux mv ndutv. M'daaih caux jienv mbuo yiem, m'daaih benx mbuo nyei nziaamv-saqv mi'aqv, yiem mbuo nyei nqorngv-famv mi'aqv, yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Meih ndongc haaix maiv oix nzauh heix yaac biaux maiv ndutv. Biaux maiv ndutv. Yietc nyungc, maaih dauh baav mienh ninh mbuo biaux ndutv hitv baav, se zorqv diuv daaih hopv nquin nquin nyei, liemh mv bei mv hiuv haaix nyungc, buov in nquin, zorqv mbuo wuov zoux njormh mingh, zorqv mbuo nyei nqorngv-famv zoux ndonc zoux njormh mingh aqv. Norm ziangh hoc norm nziex mbuo mv jangx taux mv maaih haaix nyungc zuqc nzauh heix. Mv baac mbuo daaih oix zuqc nyie nyei ni. Mbuo daaih aengx nzang nyei. Haaix zanc mbuo nyie mbuo aengx nzang daaih, nzauh heix nyei jauv ninh aengx butv cuotv daaih. Cuotv liuz tin-dorngh, haaix norm dorngx yaac maaih sic, haaix norm dorngx yaac maaih la'nyauv nyei jauv buangv nzengc. Yo^han 16 zaang 33 yiemc, mbuo yiem norm baamh gen naaiv maaih sic maaih la'nyauv nyei jauv camv gau. Mbuo daaih haiz nyei, hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo daaih haiz nyei. Dongh corc yiem jienv naaiv norm maaih zuiz buangv nzengc nyei baamh gen naaiv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Saadaan gunv jienv nyei lungh ndiev. Saadaan gunv jienv mbuo nyungc-nyungc yiem norm baamh gen. Liuz aeqv, mbuom daaih biaux maiv ndutv aqv. Da'yietv Bide da'5 zaang da'8 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Yesu ganh gorngv mbuox mbuo yiem Yo^han 14 zaang da'1 yiemc, Yesu hnangv nor gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yesu hiuv duqv mbuo baamh mienh hnyouv huaang hnyouv nzauh. Mienh muoz, meih mbuo buangh zuqc hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei sic, haaix dauh hiuv mbuo? Tin-Hungh hiuv. Haaix dauh duqv seix jiex? Yesu duqv seix jiex. Yesu buangh ndaangc mbuo yietc zungv mi'aqv. Gorngv taux hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei jauv, Yesu buangh zuqc hnyouv huaang hnyouv nzauh camv haic. Ninh nyei sai-gorx mbuo gan ninh laengz waac bun ninh longx gau, setv mueiz daaih guangc ninh nzengc. Dongh Yesu zuqc zorqv nyei ziangh hoc, mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo gamh nziex, yietc dauh yaac mv haih mingh taux fatv. Bide gan jienv ga'hlen mingh taux fatv deix hnangv, mv baac yiem go nyei mangc hnangv. Maaih mienh mingh naaic, maaih mienh mingh naaic ninh, ninh yaac mv nyiemc Yesu. Hnangv naaic, zuqc hnyouv huaang, zuqc hnyouv nzauh. Nzauh gau, daux gaux cuotv hanc buangv sin, maaih nziaamv zorpc jienv cuotv. Yesu duqv buangh liuz aqv. Meih caux yie, mbuo baamh mienh yie mv gaengh buatc haaix dauh cuotv hanc maaih nziaamv gan jienv cuotv. Yie ganh yaac mv duqv jiex ndongc naaic. Mv baac Yesu duqv buangh ndongc naaic hniev mi'aqv. Hnangv naaic Yesu hiuv duqv mbuo baamh mienh hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo nyei hnyouv huaang, mbuo hnyouv nzauh haic. Ninh bieqc hnyouv mbuo. Ganh dauh maiv haih bieqc hnyouv mbuo, ndongc Yesu haih bieqc hnyouv mbuo. Ganh dauh maiv haih hnamv mbuo, ndongc Yesu hnamv mbuo. Ganh dauh maiv haih korv-lienh mbuo, ndongc Yesu korv-lienh mbuo. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih dauh Tin-Hungh dongh bieqc hnyouv mbuo longx, yaac buatc yaac hiuv duqv mbuo. Yie dorh mbuo daaih mangc deix taux fangx nyei jauv. Mienh muoz hiuv duqv gorngv yie njaaux haaix norm houx-dauh nor, yie longc fangx camv nyei, longc fangx camv nyei. Cong-Mengh Sou da'4 zaang 23 yiemc mbuox mbuo gorngv oix zuqc faix fim, goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Maaih deix qangx mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei nqorngv-famv doix-dekc doic, fai doix-dekc jaax. Maaih qangx mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei hnyouv doix-dekc jaax. Yesu bieqc hnyouv mbuo baamh mienh. Maaih deix mbuo hnyouv hlo, maaih deix mbuo hnamv camv, maaih deix mbuo mauv camv, mbuo oix duqv camv. Liuz aeqv, ninh doix-dekc caux lingh wuonh nyei gong. Mauv norm baamh gen, nzauh henx norm baamh gen camv nyei jauv caux zoux bun mbuo nyei lingh wuonh doix-dekc caux mbuo nyei hnyouv. Mbuo mangc yiem mbiaauc bung norm fangx. Naaiv se benx nyungc zeiv taux nzauh heix. Nzauh heix. Ih zanc wuov dauh m'jangc dorn, ninh nzauh heix camv haic. Ninh nzauh heix nyei jauv za'naaic butv cuotv yietc nyungc ndo wuov henv haic nyei qaqv daaih gunv jienv ninh. Mbuo nzauh heix naaic, mbuo nzauh heix haaix nyungc camv, mbuo guaax hnyouv haaix nyungc camv gau maiv haih la'kuqv ninh nor, mbuo za'naaic bun lingc bun qaqv wuov nyungc gunv zuqc mbuo mi'aqv. Mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv, hnamv dorngc fai ndo wuov hnamv duqv zuqc nyei, mv baac hnamv camv jiex ndaangc. Jangx jienv oc, mbuo hnamv nyei jauv naaic, maaih deix mbuo hnamv duqv zuqc naaic ninh daaih zuqc nyei, mv baac mbuo aengx hnamv camv jiex ndaangc naaic mingh. Mbuo aengx ndo wuov nyei corngh ba'laqc gauh ndo jiex ndaangc naaic mingh nor, mbuo ziangh haaix bun leiz ninh gunv jienv mbuo. Dorngx mbuo bun ndo wuov nyei yietc diuh hlaang ndoh jienv mbuo. Maaih deix mienh nzauh heix taux ndo wuov nyei horqc dorngh. Oix mingh doqc sou mv maaih nyaanh. Doqc maaih deix doqc jienv sou qiemx zaeqv, weic zuqc gaav zaeqv mingh doqc sou nzauh heix. Maaih deix nzauh heix gong-bou. Hnangv zanc mv dauh ndau wuov m'jangc dorn naaiv, nzauh heix horqc dorngh nyei jauv, nzauh heix horqc dorngh ging, nzauh heix doqc sou mv duqv, nzauh heix saaix mv jiex, nzauh heix gong-bou hniev haic zoux mv duqv. Ninh yaac aengx naaic maaih yietc diuh hlang ndoh jienv ninh mi'aqv. Jiex mingh ninh aengx nzauh heix taux fu'jueiv, nzauh heix fu'jueiv mv muangx waac, nzauh heix fu'jueiv maiv ziangh horngh, nzauh heix ndau wuov nyei fu'jueiv nyei buonv-sin wangc siangx nyei jauv, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix, aengx maaih yietc diuh hlang ndoh jienv ninh mi'aqv. Liuz aeqv, ninh aengx hnamv taux ndau wuov mbuo buatc aengx ganh diuh hlang korv-lienh ganh. Mbuo korv-lienh ganh naaic duqv nyei, mv baac se gorngv mbuo korv-lienh mbuo ganh camv jiex ndaangc, yie dauh lov naaiv gengh se ndau wuov nyei cuotv seix daaih maengc ndongc naaiv maiv benx hnangv ndau wuov mienh zoux haaix nyungc yaac wangc nyei, mienh zoux haaix nyungc yaac longx nyei, yungz saeng-kuv yaac duqv, ndau wuov nyei zuangx biouv zuangx ga'naaiv youc hiaangx, yie ndau wuov nyei zoux haaix nyungc yaac zoux mingh deic zuangx ga'naaiv yaac mv gitv, ndau wuov nyei fu'jueiv yaac mv maaih fai maaih daaih yaac mv ziangh horngh, ndau wuov ganh dauh hoqc duqv sou guai sou nzaangc hlang, yie mv duqv kauv hoqc, yie mv maaih zinh maaih nyaanh, yie mv maaih qangx bieqc. Qaqv dorn nyei jauv daaih hnamv korv-lienh mbuo ganh, yie mbuo gengh korv-lienh haic aqv. Mienh ndongc wuov njien-youh orn-lorqc, mbuo ziangh duqv ndongc naaiv nyei kouv, ziangh duqv ndongc naaiv nyei faix, ziangh duqv ndongc naaiv nyei mv maaih banh zeic. Fai maaih deix gorngv ndau wuov yie ziangh daaih hnangv mienh nzueic, yie naaiv a'mangc haic. Naaiv mborqv mbuo ganh jaax-zinh aiv gau, korv-lienh haic mbuo ganh mv dorh lov lov, qaqv korv-lienh korv-lienh, dorngx mbuo bun ninh maaih yietc diuh hlang ndoh jienv mbuo. Ndoh lauh zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo suei ninh. Maaih deix ndau wuov nyei hnamv taux norm baamh gen nyei orn-lorqc, hnamv taux norm baamh gen nyei nzueic, hnamv taux norm baamh gen nyei njang-laangc, ih jaax hnoi mienh lunx mienh nzauh heix nyei jauv camv jiex yiem naaiv seix zaangc fai baamh gen nyei jauv. Ninh mbuo nzauh heix oix, nzauh heix maiv haih duqv liuz oix duqv hnangv haaix nor, haih siev duqv domh mienh diex maac. Mv gunv domh mienh diex maac ndongc haaix gox, yiem wuov jiex laangz yaac hietv duqv njiec nyei. Hietv duqv njiec nyei weic zuqc mbuo nyei mauv, mbuo nyei oix naaic yiem ganh bung mi'aqv, aeqv, bun wuov nyungc baeng mbuo mingh. Nzauh heix taux baamh gen nyei jauv, nzauh heix taux yie nyei phone mv nzueic ndongc mienh nyei, nzauh heix yie nyei phone ndau wuov nyei mengh dauh mv ndongc mienh nyei, yie nyei phone ndau wuov fangx maiv njang, aamx fangx daaih maiv nzueic hnangv ganh dauh nyei, maaih camv nyungc zoux bun mbuo nzauh heix nzauh heix. Maaih deix nzauh heix taux mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei buonv-sin maaih baengc nyei jauv. Maaih deix mbuo nyei buonv-sin mau njiec, mbuo mv henv nyei jauv. Maaih deix hnangv zanc ninh nzauh heix taux ninh nyei buonv-sin aqv. Ndau wuov nyei, jang gorx-kaeqv yaac nzauh heix taux gorx-kaeqv nyei buonv-sin. Naaiv kaeqv fuqv fin-saeng yaac nzauh heix taux ninh ganh. Ninh yaac hnyangx-jeiv gox aqv, yie baac hnyangx-jeiv gox aqv. Ndau wuov nyei maaih camv yiemc gong oix zuqc liuc leiz. Dienx taaih nyei gong yaac mv zeiz yietc kang gong hnangv. Hnangv kaeqv fuqv fin-saeng ninh maaih ziex kang ziex kang, ninh mingh tengx ziex fingx ziex fingx ziex fingx nyei. Aengx yiem jiu-baang aengx maaih jiu-baang nyei gong. Kaux bangc ninh mv maaih fu'jueiv lunx. Se gorngv aengx maaih fu'jueiv lunx yiem biauv, oix zuqc aengx lorz hnaangx bun fu'jueiv nyanc, oix zuqc dorh fu'jueiv mingh doqc sou, aengx dorh fu'jueiv nzuonx, fu'jueiv maaih baengc oix zuqc aengx liuc leiz nor. O yoc, yie hnamv daaih kaeqv fuqv fin-saeng mbuoqc biei oix biouh gauh camv jiex ih zanc norm ziangh hoc naaiv. Hnangv naaic ndau wuov nzauh heix nyei jauv camv haic, mangc mv dauh janx nyei hlang maaih ziex diuh ndo nzoih nzengc ninh. Aengx nzauh heix ninh nyei cai-doix. Se gorngv hnangv jaax gorngv nor, se gorngv mbuo nyei auv lunx nyei, ndau wuov nyei mbuo dorng jaa daaih mv gaengh nangc lauh, fai mv gunv mbuo dorng jaa daaih lauh, dauh baav m'sieqv dorn naaic ndin oc, dauh baav m'sieqv dorn naaic ndin gau, cuotv wuov naamh mingh nor, lorz doic siepv, zuoqc doic siepv, caux dauh gorngv waac yaac bieqc doic siepv, caux dauh gorngv waac yaac bieqc doic siepv. Aeqv, nqox aeqv, waac zoqc nyei mienh yiem haaix cuqv maiv nangc gorngv waac. Auv ndau wuov nyei waac daaih duqv siepv daaih duqv liouc. aengx zorng-zuqv aengx yaac nzueic, baaic mba'biei nzaatv nza'meix siqv, zorqv baeqc mbuonv nzaatv jienv hmien nzueic nyei, maaiz siang-lui-houx zuqv jienv, baaic mba'biei, japv mba'biei daaih sung nzueic nyei. O yoc mingh wuov naaic, nqox nzauh heix gau, yie nyei m'sieqv dorn nzauh heix auv, aav dangh ganh dauh daaih corngv mbuo nyei auv, aav dangh ganh dauh daaih yuoqc mbuo nyei auv, ganh dauh daaih oix mbuo nyei auv. Aa yaac, o longc auv nzueic, mv baac zuqc nzauh heix camv gau. O longc, maaih auv nzueic nyei mienh, auv lunx nyei mienh naaic nzauh heix auv gauh camv. Ziex dauh m'jangc dorn longc auv nzueic, longc auv lunx, longc daaih bun mbuo nzauh heix gauh mba'biei biouv nzengc, nzauh heix gauh mba'biei baeqc nzengc, nzauh heix gauh gox nzengc, yietc zei nzauh camv, yietc zei gox siepv. Hnangv naaic maaih liuz aengx maaih ndau wuov diuh hlaang ndoh jienv ninh, ninh nyei mbeix. Ninh mbeix duqv hlo, maaih deix naaic mbuo mbeix duqv hlo gau, mbeix oix duqv nyungc, mbeix oix duqv nyungc, mbeix mv norm hlaax oix duqv naaiv, mv norm hnyangx oix taux naaiv, ndau wuov nyei naaiv mingh 5 hnyangx, naaiv mingh 10 hnyangx, dingc mbaeqc dingc mouz deic daaih, ndau wuov nyei oix zuqc bun yie yiem mv norm bouc cuotv mingh taux wuov norm bouc. Naaic mbuo maaih mbeix hlo gau, mbuo maaih oix duqv nyei jauv camv gau, maaih deix mbuo zoux mv duqv, nzauh heix gau, nzauh heix gau. Aengx maaih yietc diuh hlaang oc, bengv taux tongx nimc. Ndau wuov nyei auv-jueiv tongx nimc mbuo fai? Ga'hlen mienh mv tongx nimc mbuo fai? Mbuo gorngv waac faix-faix fim-fim nyei nzauh heix dorngc mienh fai? Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo nzauh heix gauh camv jiex, dongh mbuo mangc yiem naaiv ga'ndiev. Mv dauh ga'naaiv nzanc siqv nyei, m'zing gorqv domh gong-gaangc nyei, hmien ndau wuov maaih douz siqv buangv nzengc. Saadaan nyei gong. Saadaan nyei gong. Aapv eix. Aapv eix henv haic. Aapv eix zoux gong yiem mbuo Giduc mienh nyei maengc camv gau. Saadaan zoux gong bieqc mbuo baamh mienh nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei maengc naaic camv gau. Ninh maiv haih noic mv duqv mbuo cuotv Tin-Hungh. Ninh maiv haih noic mv duqv mbuo dingh njiec mv zoux Tin-Hungh nyei gong. Aeqv, ninh dorh nzauh heix nyei jauv daaih. Ninh dorh nzauh heix, ninh dorh gamh nziex nyei jauv daaih zoux bun mbuo mv bungx laangc, mv bungx laangc, zoux bun mbuo ndau wuov wuov nyungc ndoh mbuo, wuov nyungc ndoh mbuo, wuov nyungc baeng mbuo, wuov nyungc baeng mbuo, zoux gau mbuo kouv loh, maiv qaqv loh, maaih ziex diuh hlaang ziex diuh limc ndoh nzoih nzengc mbuo, hnamv camv gau, lungh hnoi yaac hnamv, lungh muonz yaac hnamv, nyanc jienv hnaangx yaac hnamv taux gong, buih taux gong, mbenc taux gong. Ndau wuov nyei liemh zuqc maiv deix qangx bun mbuo ganh. Mbuo nyei qaqv, mbuo nyei ziangh hoc bun gong nzengc, bun dauh, bun wuov dauh, bun wuov nyungc, bun wuov nyungc, bun wuov nyungc. Saadaan maaih deix ninh oix mbuo zoux gong camv-camv nyei. Liuz aeqv, bun mbuo liemh maiv maaih qangx liuc leiz mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo liemh maiv maaih qangx. Yie buatc Ziouv Yesu zoux nyei nyungc zeiv, yie mv haih zuotc mv duqv, mv baac yie oix zuotc gau. Yie gengh gong ndortv camv haic. Yesu, yietc nyungc Yesu zoux, ninh zanc-zanc lorz qangx mingh caux Zaangc Diex gorngv waac. Maiv gunv gong ndongc haaix beqv, maiv gunv la'nyauv nyei sic ndongc haaix camv, Yesu zanc-zanc lorz qangx lengh nyei mingh caux Zaangc Diex gorngv waac. Naaiv yietc nyungc yie oix hoqc oix zuotc jienv zoux. Se gorngv mbuo mv zuotc Yesu nyei nyungc zoux, mbuo maiv maaih qangx caux Zaangc Diex gorngv waac, mbuo maiv maaih qangx liuc leiz mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, kungx mbuo nyei qaqv naaic bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv hnangv nor, mbuo haih mau njiec hnangv dauh m'jangc dorn. Ninh nzauh heix nyei jauv, dongh mv zeiz yietc zungv hlaang ndoh nzoih nzengc ninh naaiv. Ninh yietc zei nzauh heix camv, mv deix hlaang yietc zei ndoh ninh zietc. Mbuo yietc zei nzauh heix camv, mv deix hlaang yietc zei ndoh mbuo zietc. Mbuo yietc zei hnamv camv, mbuo yietc zei guaax hnyouv camv, mbuo yietc zei suei, yietc zei mau njiec. Ninh oix zuqc hoqc hnangv haaix nor bungx ninh ganh cuotv yiem mv deix hlaang. Se gorngv ninh daaih hnangv nor nzauh heix jienv mingh, hlaang daaih nzenc jienv, ndoh jienv ninh, zietc jienv, zietc, zietc jienv mingh. Nzauh heix caux gamh nziex nyei jauv maaih eix leiz leih mv go nyei. Maaih eix leiz leih mv go nyei. Yie dorh mbuo daaih mangc nzauh heix nyei jauv zoux cuotv hniev haic nyei ga'naaiv-buix, bun mienh nyiex, bun mienh hlorpv, bun mienh ndaam jienv mingh, mingh haaix ndaam jienv mingh, nyiex jienv mingh, hlorpv jienv mingh, tor gan jienv mbuo mingh. Mienh mv buatc mv baac mbuo ganh haiz kouv nyei, weic zuqc mbuo nzauh heix. Nzauh heix nyei jauv naaiv, nzauh heix nyei jauv ninh kungx nimc mbuo nyei qaqv cuotv. Mbuo nzauh heix nyei jauv naaiv ninh kungx nimc sorqv mbuo nyei qaqv cuotv. Nzauh heix nyei jauv gauh camv maiv haih cui ndau wuov domh hnyouv qaqv bun mbuo. Nyungc baav tengx duqv nyei, nyungc baav nzauh heix nyei jauv maaih lamh longc nyei oc. Mv zeiz nyungc-nyungc nzauh heix nyei jauv waaic. Yie tov porv mengh, mv zeiz nyungc-nyungc mbuo nzauh heix nyei jauv waaic. Nzauh heix nyei jauv mbuo zuqc maaih. Nzauh heix nyei jauv tengx mbuo guai faaux. Nzauh heix nyei jauv tengx mbuo zorng-mbenc mbuo ganh daaih lorz siang-za'eix haih gunv duqv njiec, haih liuc leiz duqv njiec dongh wuov mbuo nzauh heix nyei dorngx. Nzauh heix nyei naaic, ninh haih tengx mbuo yiem ziex nyungc longx nyei. Haaix dauh mienh yietc nyungc yaac mv nzauh heix, maiv haaix nyungc zoux bun ninh nzauh heix. Hnoi-hnoi njien-youh orn-lorqc nyei, yiem hnangv haaix nyungc yaac mv nzauh heix, nyungc yaac mv nzauh heix. Mv dauh mienh naaic mv guai. Mv dauh mienh maiv haih cuotv siang-za'eix. Mv dauh mienh maiv haih cuotv siang banh zeic, weic zuqc ninh nyei nqorngv-famv naaic maiv dorngx ndouh saaix ninh daaih zoux banh zeic longx faaux aqv. Ninh hiuv duqv mbu'ziex daaih mbuoqc wuov, ninh haih mbu'ziex daaih dongh wuov hnangv. Nzauh heix nyei jauv yiem deix mbuo mangc mingh haaix bung. Nzauh heix nyei jauv maaih longx nyei, se gorngv mbuo haih gunv duqv ninh njiec, haih cuotv siang-za'eix, haih mv dungx bun ninh ndoh jienv mbuo hnangv jangx yie buatc, yie bungx bun mbuo buatc wuov deix hlaang ndoh wuov dauh m'jangc dorn nor. Ninh maaih longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo gunv ninh maiv njiec, mbuo mv haih daav za'eix daaih tengx mbuo ganh henv faaux nor, ninh kungx hoic mbuo kouv jienv kouv jienv mingh, hnangv mbuo nyiex ga'naaiv-buix yiem gu'nyuoz hnyouv. Mienh mangc mv buatc, mv baac mbuo haiz hniev nyei. Mbuo hlorpv jienv mbuo nyei buoz buangv nzengc, mienh mv buatc mbuo nyei i jieqv buoz hlorpv jienv, mv baac mbuo nyei buoz nyuiz, sin nyuiz, mba'dauh nyuiz. Mienh muoz, mbuo nzauh heix nyei jauv naaiv, mbuo nyei mba'dauh naaiv, mba'dauh mv deix jaan naaiv, mv deix domh jaan naaiv mba'dauh naaic. Haaix zanc mbuo nzauh heix nor, mbuo ganh mv buatc mbuo ganh, mv baac mbuo mangc, mangc yie zoux, mbuo yietv nzauh heix nor, mbuo yietv pingv mbuo nyei mba'dauh faaux hnangv nor. Mbuo yietv pingv mbuo nyei mba'dauh faaux. Gorngv mbuo mv nzauh heix mbuo zoux sin sung nyei nor, mbuo mba'dauh njiec daaih hnangv nor sung nyei. Haaix zanc mbuo nzauh heix nor, mbuo nyei mba'dauh naaic mv pingv duqv ndongc haaix hlang hnangv nor, mv baac ninh daaih corng mbuo nyei jaan mi'aqv. Mbuo yietv ndau wuov zoux mbuo nyei jaan faaux hlang diqv dien mi'aqv. Ziangh hnoi nyei nyuiz hmuangx naaic, meih zorqv mbuo nyei jaan daaih hnangv nor nyuotv jienv ziangh hnoi hmuangx naaic, hitv deix mba'dauh mbapv zietc nyei jaan zungx deix dorngx wuov, ninh maaih ndau wuov, ninh maaih nyoi, ninh maaih nyatv hnangv wuov mbuo nyatv hlang nyatv nor. Daaih ninh jaan zietc daaih nziaamv ninh mv haih jiex mingh jiex daaih, dienx ninh mv haih jiex mingh jiex daaih. Wuov nzunc naaic mbuo haiz mba'dauh zungx, haiz naaiv jaang zungx gau, mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo nomv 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 gau, haiz ndau wuov jaan mau aqv nor, ninh kuh yiem nzengc. Hnangv nor kuh yiem, weic zuqc nziaamv haih jiex mingh jiex daaih, dienx ninh haih jiex mingh jiex daaih, liuz mbuo za'naaic mv haiz mun. Mv baac mbuo nzauh heix nyei ziangh hoc mbuo zorqv mba'dauh pingv jienv, zorqv mbuo nyei jaan daaih longc qaqv ndau wuov hnangv nor nyuotv jienv. Hnangv naaic, nzauh heix nyei jauv maaih longx nyei, nzauh heix nyei jauv yaac maaih hoic mbuo nyei. Weic zuqc mbuo nzauh heix nyei yiem gu'nyuoz hnyouv nyei ga'naaiv-buix naaic, mienh mangc mv buatc, mv baac mbuo ganh hiuv nyei. Hniev mbuo nyei hnyouv, hniev mbuo nyei nqorngv-famv, yietc zei butv duqv lauh, zoux bun mbuo butv cuotv mbuo nyei hnyouv caux nqorngv-famv nyei baengc. Yietc zei butv duqv lauh nor, wuov norm ga'naaiv-buix yietc zei hniev bun mbuo camv faaux. Hnangv ndau wuov sorng-ndunh nyei eix leiz. Aav dangh yie ndau wuov bun deix fangx mbuo mangc taux sorng-ndunh nyei eix leiz. Sorng-ndunh nyei eix leiz naaic, yie dorh mbuo daaih mangc dangh, dangh daaih da'gaang. Naaiv, Sorng-ndunh nyei eix leiz hnangv nor, Meiv Guoqv nyei waac heuc ndo wuov nyei snowball theory. Snowball se mbuo yiem Janx-Taiv, yiem Janx-Zei Guoqv ganh norm deic-bung norm nziex mbuo mv maaih nyungc ndo wuov nyei nyungc sorng-mbuonv. Mbuo mv maaih nyungc sorng-mbuonv, ninh za'gengh duih daaih mbuonv-mbuonv nyei duih lauh deix nor, mbopv baeqc nyei hoz gau. Mbuo faaux wuov jiex jaax-zorngh ningv mingh, mbuo nanv yietc ndunh ndo wuov mv deix sorng-mbuonv fai Meiv Guoqv nyei waac heuc snow. Mbuo zorqv mv deix sorng-mbuonv daaih nanv benx yietc norm lomh naaiv jauv-jauv maah, nanv daaih lomh naaiv ba'juonh maah, nanv daaih an jienv wuov jiex ndo wuov zorng-dauh. Liuz aeqv, mbuo bun naaic norm ndo wuov lomh ba'juonh norm fai lomh sung ba'juonh norm ndo wuov sorng-ndunh naaic, bungx ninh njangx gan naaic ndo wuov nyei jaax-zorng fai yiem wuov jiex hlang nyei, yiem wuov jiex mbong, bun ninh guinh jienv njiec, bun ninh njangx jienv njiec. Jiez gorn wuov jiex faix nyei hnangv, mv baac ninh njangx jienv mingh, ninh gunv mingh gunv hlo, gunv mingh, ninh ndo wuov sorng gunv gitv, ndo wuov dongh yiem naaic ninh njiec nyei jauv m'deix sorng-mbuonv naaic gitv jienv ninh gunv njiec lauh gunv gitv. Jiex yietc zei juiz, ninh yietc zei njiec duqv lauh, aav dangh taux ndiev mbaiv, taux ndiev ndau-baengh nor, hlo gau, ziangh ndunh nyei hlo gau, mbuo hlorpv mv dongz. Ninh hlo daaih ninh guinh jienv njiec nyei ziangh hoc naaic hlo gau, ndiangx ninh zungv zong nauv nzengc. Ndiangx-dorn mbeix nzengc, maaih deix domh ndiangx naaic ninh zungv haih zong nauv nzengc, zong king nzengc. Naaiv Meiv Guoqv nyei waac ninh mbuo heuc sorng-ndunh nyei waac-beiv. Sorng-ndunh nyei waac-beiv naaic ninh maaih eix leiz taux gorngv faix nyei sic mbuo mv liuc leiz sung, mbuo guangc jienv an wuov, fai mbuo fongv guangc mingh. Ninh maiv liuz, aav dangh ninh guinh jienv, guinh jienv njiec, maaih dorngx bun ninh njangx jienv, njangx jienv mingh nor, ninh gunv mingh lauh gunv hlo, gunv mingh lauh gunv hlo, aav dangh setv mueiz daaih hlo gau, hlorpv hlorpv mv dongz, nyiex nyiex mv dongz nyei. Naaiv bun mbuo ndo wuov nyei bieqc hnyouv taux yietc nyungc se mbuo nzauh heix nyei jauv naaic horpc zuqc maaih nyei, dauh dauh zungv oix zuqc maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo nzauh heix daaih, mbuo gunv ninh mv njiec, maaih deix ninh mv ndongc wuov hlo, maaih deix ninh mv ndongc wuov hniev, maaih deix ninh nyei sic naaic mv ndongc naaic nyei aqc. Mbuo nzauh heix nyei jauv mv zuqc ndongc naaic nyei zoux duqv ziangh zien bun mbuo, mv baac mbuo zoux duqv ziangh zien bun mbuo jiex ndaangc mingh, mbuo zoux duqv hlo haic bun mbuo. Faix nyei mv baac mbuo dorh daaih zoux cuotv domh sorng-ndunh, za'naaic ngaengc hnangv la'bieiv nor. Ninh maaih norm eix leiz hnangv mbuo nyiex ga'naaiv hniev, mbuo nyiex ga'naaiv buix, mbuo yietc zei hniev, ninh yietc zei zoux bun mbuo kuonx, zoux bun mbuo kouv njiec. Mbuo yietc zei nyiex ga'naaiv hniev, yietc zei zoux bun mbuo nyei sin mbai, mbuo nyei kuonx, mbuo kuonx kouv njiec. Nzauh heix nyei jauv fih hnangv nyei. Meih yietc zei nzauh heix camv, m'daaih hnangv meih mbuo maaih yietc norm jui nor, nzauz nyungc zotv, nzauz nyungc zotv, nzauz sopc, nzauz fanh mbouh, nzauz guaa, nzauz ziex nyungc ziex nyungc, maaih deix nzauz la'bieiv an jienv jui nyiex. Hnangv naaic, mbuo nzauh heix nyei jauv haih hnangv nor zoux bun mbuo kouv njiec. Weic hnangv naaic Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 6 zaang 27 yiemc cingx daaih mbuox mbuo gorngv, meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv nyei sic, laaix kuonx hnyouv nyei jauv-louc, haih borqv duqv maengc ndaauv deix fai? Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, hnangv naaic, meih caux yie, mbuo maaih ziex nyungc zoux bun mbuo nzauh heix, mv baac mbuo za'naaic kungx guv jienv naaic nzauh heix, mbuo kungx dorh naaic daaih nzamc, mbuo kungx dorh naaic daaih buih, kungx mingh hnamv taux dongh mbuo maiv haih mingh jaiv. Mbuo kungx nzauh heix nzauh heix hnangv, mbuo maiv haih bieqc mbuo nzauh heix nyei nqorngv-famv gu'nyuoz mingh zorc, mingh tiuv, mingh jaiv haaix nyungc, daaux nzuonx daaih bun ninh ndoh mbuo hnangv. Hnangv naaic se gorngv mbuo nzauh heix nyei jauv camv jiex ndaangc, yietc nyungc se bun mbuo haih dorngc Ging-Sou. Maaih haaix nyungc eix leiz mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh? Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo nzauh heix mbuo nyei jauv-louc camv jiex ndaangc, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv yietc nyungc haih laanh zuqc mbuo nyei sienx fim. Mbuo qaqv zorqv mbuo nyei jauv-louc daaih nzauh camv jiex ndaangc mingh, mv bungx laangc mbuo nyei Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc, buatc nyungc-nyungc. Mbuo bangc ninh, mbuo kaux ninh, ninh haih bun za'eix mbuo, ninh haih dorh mbuo mingh lorz mienh, haih dorh mbuo mingh lorz Janx, dongh haih tengx mbuo bun jaiv wuov. Mbuo mv bungx hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo ganh dorh daaih, mbuo ganh gunv dorh daaih, mbuo ganh nzauh dorh daaih, mbuo ganh liuc leiz. Hnangv naaic, Ging-Sou cai mbuox mbuo Matv^taai 6 zaang 27 yiemc, meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Yietc dauh yaac maiv haih. Kuonx hnyouv nyei jauv, nzauh heix nyei jauv, jaa samx jamv mbuo nyei maengc nangv njiec, maiv haih borqv mbuo nyei maengc ndaauv faaux. Hnangv naaic, Ging-Sou hiuv duqv mbuo, Yesu hiuv duqv mbuo maaih dorngx kuonx hnyouv, maaih dorngx nzauh nyei, mv baac mbuo oix zuqc hoqc bungx laangc. Mbuo oix zuqc hoqc dorh mingh bun Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv gorngv Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh hiuv yie nyei, Tin-Hungh maaih za'eix bun yie nyei. Maaih deix dongh jiex daaih wuov, maaih mienh heuc daaih, yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo maaih gamh nziex nyei jauv, ndau wuov nyei gamh nziex ziex nyungc ziex nyungc nyei, maiv haih noic, mv duqv sung, maiv haih ndau wuov bieqc hnyouv. Yie gorngv, heuc daaih caux yie gorngv waac, yie oix ndau wuov bun deix za'eix. Maaih mienh heuc daaih, maaih mienh yie duqv caux gorngv, maaih mienh yie nyei ziangh hoc, yie gengh tov zuiz aqv. Meiv Guoqv nyei ziangh hoc caux mbuo nyei ziangh hoc mv fih hnangv oc. Yiem Janx-Zei Guoqv, Taiv Guoqv nyei ziangh hoc mv fih hnangv. Mbuo mingh ndaangc yie mbuo 10 lengh norm ziangh hoc, 12 mingh lorz 14 norm ziangh hoc yiem deix mbuo yiem nyei dorngx dauh. Hnangv naaic maaih deix mbuo kungx yie yaac mv kungx, gauh camv yie nyei gong yie gengh mv kungx yaac deix. Aqc duqv bun yie maaih ziangh hoc caux mbuo gorngv waac lauh ndaauv nyei naaic yie mv nangc maaih. Hnangv muonz naaiv nor, yie cih ziangx ziangh hoc, maaih deix ziangh hoc bun mbuo hnangv. Mv baac nor yie cou-cou nyei gorngv, yie buatc mbuo nyei ziangh hoc jiex nor, yie cai gorngv siepv nyei, caangv jienv deix gorngv weic zuqc mienh muoz yiem naaiv caux yie mbuo duqv yietc norm ziangh hoc lengh deix aqv. Mv oix longc mbuo nyei ziangh hoc camv jiex ndaangc. Eix leiz se hnangv nor, mv gunv mbuo maaih gamh nziex, mbuo maaih nzauh heix nyei jauv. Gamh nziex nzauh heix nyei jauv m'daaih benx buonc mbuo baamh mienh buangh nyei, baamh mienh maaih nyei. Se gorngv mbuo nzauh heix daaih zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo mau nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie nzauh heix naaiv tengx duqv haaix nyungc yie? Yie nzauh heix ndongc naaiv lauh, nzauh heix ndongc naaiv camv naaiv, aengx tengx duqv yie haaix nyungc? Se gorngv mbuo nzauh nyei jauv kungx zoux mau mbuo njiec, kouv mbuo njiec, mv haih caengx mbuo faaux, hnangv naaic mbuo zuqc hoqc bungx hnyouv. Oix zuqc hoqc bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yietc nyungc dorh mingh daux gaux. Dorh mingh caux Tin-Hungh daux gaux, daux gaux nyei jauv oix zuqc haih maaih yietv maaih nyeic nyei dorh mbuo nyei ga'naaiv-buix mingh juix bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo bungx laangc nyei daux gaux se, Tin-Dorngh Diex, meih hiuv duqv yie nyei qaqv ndongc haaix camv. Meih hiuv duqv yie nyei sic ndongc haaix camv. Meih hiuv duqv yie nyei banh zeic ndongc haaix camv. Aeqv, dongh yie haih zoux duqv nyei, tov Tin-Hungh bun qaqv bun za'eix dorh yie zoux taux duqv, zoux taux jiex. Mv baac dongh yie mv haih zoux mv duqv nyei, yie nyei za'eix nzengc, yie nyei qaqv nzengc wuov deix, yie juix bun Zaangc Diex. Yie juix bun meih aqv. Yie meih nyei sieqv, yie meih nyei dorn, yie nyei maengc yiem meih nyei buoz. Meih oix dorh yie jiex norm qangx, jiex kang sic, yie sienx gorngv meih haih dorh yie jiex duqv. Yie sienx gorngv meih hiuv nyungc-nyungc. Yie sienx gorngv meih bieqc hnyouv nyungc-nyungc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh haih njaaux yie, Tin-Hungh haih fingv yie yiem mv deix sic, yiem mv deix jauv-louc. Zaangc Diex, dongh haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh oix njaaux yie, oix fingv yie, oix bun yie hiuv, oix bun yie zuotc yiem mv deix nzauh heix nyei jauv, yiem mv deix nzauh heix nyei sic naaiv, tov Ziouv njaaux yie. Se gorngv yie nzauh heix nyei jauv zoux dorngc, zoux daaih maiv horpc, yie nzauh heix camv jiex ndaangc, tov Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun yie. Zaah mbuo nyei hnyouv. Maaih qangx mbuo hnamv camv jiex ndaangc, mbuo dorngc Ging-Sou. Maaih qangx gamh nziex nyei jauv mv horpc zuqc ndongc wuov gamh nziex, mv baac mbuo maiv haih borngz mv hingh, mbuo gamh nziex jiex ndaangc, mbuo yaac mv bungx hnyouv mv bungx laangc Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc ziex norm dorngx mbuo mv bungx hnyouv, mbuo mv bungx laangc Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo siou haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv? Maaih haaix nyungc mbuo zuiz Tin-Hungh nyei fai? maaih haaix norm dorngx mbuo zoux daaih dongh wuov Tin-Hungh hiuv nyei, mv baac mbuo gamh nziex mv gorngv cuotv. Maaih deix mbuo pienx mbuo nyei cai-doix, maaih deix mbuo pienx mbuo nyei fu'jueiv, maaih deix mbuo pienx hungh jaa, maaih deix mbuo pienx ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih la'nyauv nyei jauv, maaih la'fapv camv gau ndui buangv nzengc yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz aeqv, mbuo mv duqv liuc leiz sung, aeqv, mbuo mingh tov Tin-Hungh tengx naaiv tengx wuov tengx wuov. Tin-Hungh buatc yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv naaic maiv cing-nzengc yietc deix, maiv sung yietc deix. Hnangv nor, Tin-Hungh aqc duqv haiz mbuo nyei daux gaux waac, weic zuqc mbuo nyei daux gaux waac benx zueiz nyei qiex, benx zueiz nyei, wuov nyei nziaaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac se gorngv mbuo zaah mbuo nyei hnyouv, mbuo longx-longx nyei zaah mbuo nyei hnyouv, maaih haaix norm dorngx mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh fai, ziqc zuiz mbuo nyei cai-doix fai, ziqc zuiz mbuo nyei hmuangv doic fai, ziqc zuiz jiu-baang mienh fai, mv deix dorngx naaiv camv nyei mbuo ganh oix zuqc zaah. Se gorngv mbuo mv zaah, mbuo mv liuc leiz, mbuo mv gunv, mbuo mv guen taux mv deix yiem gu'nyuoz hnyouv nyei sic, aeqv, mbuo gorngv cuotv yiem beih daaih heuc Tin-Hungh tengx naaiv tengx naaiv tengx naaiv tengx naaiv, maaih ziex nzunc mbuo nyei daux gaux waac benx zueiz nyei nziaaux, zueiz nyei fongc horc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv ndau wuov nyei Kaa^in caux Aa^mben i dauh fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh zipv dauh nyei, maaih dauh Tin-Hungh mv zipv. Kaa^in mv za'gengh ziepc zuoqv zoux, njapv jienv ndau wuov, dorh dongh wuov nyei mv jaaix nyei, dorh mv zeiz ndau wuov nyei Tin-Hungh oix nyei, dongh mv maaih jaax-zinh nyei, la'guaih zoux tong leiz hnangv. Tin-Hungh mv zipv Kaa^in nyei. Tin-Hungh zipv Aa^mben, Aa^mben bun longx jiex yiem ninh nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh maaih hnangv haaix ninh zorqv daaih bun Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo maaih ziex norm dorngx, maaih deix naaic mbuo ganh benx daaih nyei sic, mbuo ganh benx daaih nyei jauv. Mbuo benx nyei naaic, maaih deix mbuo ganh haih benx caux-bouc benx daaih. Maaih deix mbuo benx nyei, benx mbuo zoux nyei zuiz dorh mbuo mingh buangh taux naaic. Maaih deix mbuo ndau wuov buangh nyei benx mv zeiz zuiz, haih benx caux-bouc nyei sic, fai benx Saadaan, benx Saadaan, benx win-wangv nyei za'eix daaih kuonx daaih hoic mbuo. Mv gunv hnangv haaix yaac baac, mbuo nyei buonc yietc nyungc se zaah mbuo nyei hnyouv, mangc gaax, yie maaih haaix nyungc oix zuqc liuc leiz sung caux Zaangc Diex nyei fai? Se gorngv maiv yietc nyungc gox mbuo nyei hnyouv, wuov nzunc se mangc gaax mbuo nyei sienx fim. Mbuo buangh nyei naaiv, mbuo gengh cunv bun Tin-Hungh fai? Meih gengh ndau wuov nyei zieqv duqv gorngv meih nyiex kouv, meih ndaam kouv, meih dorh kouv aqv, meih oix bun Tin-Hungh fai? Maaih deix mbuo daux gaux tov bun Tin-Hungh mv baac mbuo corc siou jienv, mbuo dorh daaih nanv jienv, nzuih gorngv mbuox Tin-Hungh mv baac mbuo nanv jienv siou, siou jienv. Ninh maaih camv nyei. Hnangv nor, cingx daaih maaih deix mienh muoz heuc daaih nor, oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei bun yie zaah mangc meih mbuo nyei ziangh maengc naaic taux camv nyungc camv kang nyei ndaangc maengx wuov hnangv haaix nor benx cuotv daaih, dongh benx cuotv daaih nyei sic naaic hnangv haaix nor benx cuotv daaih, meih nyei ziangh maengc hnangv haaix nor, meih nyei sienx fim hnangv haaix nor, meih nyei hnyouv hnangv haaix nor. Naaic yie buangh caux mbuo nor, oix zuqc longc ziangh hoc lauh ndaauv nyei zimh mv deix jauv. Yie mv nangc maaih deix ziangh hoc zimh taux mv deix jauv-louc liuz nor, cingx daaih mienh muoz maaih deix mbuo heuc daaih tov zuiz, yie maiv haih zipv caux mbuo gorngv waac, mv baac yiem naaiv dienx taaih se gaanv jienv, caangv jienv ziangh hoc gorngv, cou-cou nor gorngv, mienh muoz zimh jienv mingh oc, zimh jienv mingh, weic zuqc ndau wuov nyei naaiv kuv hoqc jiez gorn hnangv. A'deix ndau wuov yie oix dorh mbuo mingh taux hnangv haaix nor hingh duqv jiex mbuo gamh nziex, nzauh heix caux kuonx hnyouv nyei sic. Ndaangc naaic yie dorh mbuo mingh mangc taux nqorngv-famv, mangc taux mbuo nyei buonv-sin, mangc taux mbuo nyei sin zaangc Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo daaih. Dangh mbuo nzauh heix nyei ziangh hoc maaih haaix nyungc benx cuotv, mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc maaih haaix nyungc benx cuotv, mbuo kuonx hnyouv nyei sic maaih haaix nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc. A'deix borqv mingh wuov yie oix gorngv taux naaic. Hnangv naaic gorngv kaav mbuo ziangh hoc lamh deix longc yietc norm bieqc naaiv ziangh hoc ndaauv haic. Ih muonz se gorngv mbuo naaiv ndaangc oc. Laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng aac, yie muangx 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 jienv mingh naaiv, buatc nzauh heix jauv fin-saeng gorngv maaih longx bung yaac maaih, ciouv bung yaac maaih. Naaiv mbuo ganh zuqc mbenc daaih hnangv nor horpc haih nzauh heix duqv horpc, mv zuqc nzauh heix camv fai mv zuqc nzauh heix zoqc, dauh dauh zuqc maaih camv nyei oc. Liuz naaiv mienh muoz se fin-saeng gorngv jaax waac mv gaengh dorng orqc, meih maanc aengx hoqc jienv mingh. Liuz naaiv mv nungx piatv, meih maanc hoqc jienv mingh oc. Fin-saeng ndau wuov yie, fin-saeng gorngv jienv mingh nor yie hnamv daaih ndau wuov haaix nyungc yaac zeiz camv jiex ndaangc yaac nzauh heix, zoqc jiex ndaangc yaac nzauh heix, maiv maaih yaac nzauh heix. Gorngv taux nyaanh nduov, maaih nyaanh camv jiex ndaangc deix maaih nzauh heix. Maiv nyaanh naaic nzauh heix, maaih nyaanh zoqc nyei nzauh heix. Hnangv daaih haaix nyungc yaac zeiz, liangx-ndeic yaac zeiz, maaih camv maaih zoqc maaih nzauh heix. Naaiv hiuv duqv gorngv nzauh heix jauv naaic, daaih maaih nyei mv baac maaih longx nyei se maaih ciouv nyei. Naaiv mbuo ganh oix zuqc mbenc sung mbuo ganh hnangv nor, mv bun nzauh heix jauv haih dorh mbuo mingh waaic wuov bung, yaac mv bun ndau wuov mbuo mv nungx maaih, mbuo se gorngv mbuo maiv nzunc nzauh heix nor, mbuo yaac benx ga'naaiv hngongx mi'aqv orqc, benx ga'naaiv hngongx hnangv wuov nzuih liouh liouh ndau, zueiz jienv ndau mv nzauh heix nyei naaic, yaac mv zeiz daaih mienh. Nzauh heix jauv se maaih longx yaac maaih ciouv nyei. Mbuo hoqc hiuv jienv mingh, yie hnamv daaih mbuo hnangv daaih ih zanc yie ganh fin-saeng, yie hnamv daaih yie zungv mv nangc mengh baeqc gorngv yie hnangv haaix mbenc duqv sung yie nzauh heix jauv. Yie hiuv daaih mienh yie naaiv muangx dienx taaih mv baac maaih ziex dauh hnangv nor, hiuv duqv ganh mv baac maaih nyei se hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix mbenc duqv sung fai hnangv haaix zoux duqv horpc. Da'yietv naaiv se mv nungx bungx ndortv. Fin-saeng gorngv za'gengh wuov njaangx gaengh dorng, naaiv gorngv loh jiez gorn hnangv, hnangv jiez gorn hnangv. Naaiv ninh aengx maaih camv jienv mingh, camv jienv mingh nor mbuo haih mengh baeqc taux mv deix jauv. Nor haih longx haic, benx yietc norm, hnangv gorngv benx yietc norm ndau wuov hoqc hiuv nyei jauv dongh longx haic, mbuo mv nungx bungx ndortv, mbuo hoqc hiuv jienv mingh weic zuqc nzauh heix naaic, yiem mbuo nitv fatv haic caux mbuo fai benx jienv mbuo, yiem jienv mbuo hnyouv la'haaix, yiem jienv mbuo nqorngv-famv la'haaix naaiv mbuo zuqc hoqc hiuv. Naaiv se tov mienh muoz gan jienv mingh oc. Diex naaiv leiz-baaix aengx nzuonx daaih aengx buangh doic nyei, ninh nor hoqc hiuv jienv mingh camv jienv mingh. Yie hnamv daaih mbuo hoqc hiuv liuz nor, mbuo haih mbenc duqv sung, mbuo ganh yiem ga'maaih deix orn-lorqc, ga'maaih deix baengh orn beiv lorqc fin-saeng oc. Mbuo hoqc gunv ninh liuz, mv bun ninh hlo daaih gunv mbuo, mv bun ninh henv daaih gunv mbuo, mbuo hoqc gunv ninh ndaangc. Se ndau wuov nyei maaih nyei, ninh yaac maaih ndouh saaix mbuo zoux banh zeic, ndouh saaix mbuo hoqc hiuv, ndouh saaix mbuo guai faaux, ndouh saaix mbuo dorh mbuo nyei nzauh heix nyei jauv mingh bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz nzauh heix nyei jauv dorh mbuo leih go Tin-Hungh. Gorngv maaih yietc nyungc bun mbuo nzauh heix guaax hnyouv taux nor, mbuo yaac liemh mv mingh lorz Tin-Hungh aqv. Mbuo yaac mv mingh tov Tin-Hungh tengx aqv. Mbuo yaac mv caux Tin-Hungh jiu tong aqv. Ninh maaih longx nyei jauv camv nyei yiem mbuo nzauh heix nyei jauv-louc. Naaiv zuqc hoqc hiuv jienv mingh ih zanc aqv. Hopv, mbuo duqv nzauh heix hopv mv bei, nzauh heix mv hopv mv bei loh zanc aqv. Gorngv deix waac nor nzuih yaengx zuqc naaiv. Se mbuo mangc deix ndau wuov buatc mienh fiev daaih camv dauh nyei orqc, nduov gorngv taux deix ndau wuov fin-saeng njaaux nyei jauv yaac gorngv taux ziex nyungc. Mv dauh naaiv, mv dauh yietc dauh fin-saeng orqc. Fin-saeng mv dauh naaiv ndau wuov ninh benx yietc dauh fin-saeng. Mv dauh fin-saeng nyei mbuox heuc mv benx ninh fiev jienv naaiv nyei. Hiuv ninh nyei gorqv-kaeqv aac? Hnangv dauh fin-saeng hiuv nyei lorqc. Naaic wuov Zanc Zou fin-saeng. Fin-saeng ga'mbienc deix doqc, fin-saeng doqc gaax. Ninh gorngv, Laengz zingh camv oc. Fin-saeng njaaux taux nyei jauv, yie Zanc Zou oc. Zoux gau leiz-baaix biauv buangh camv nyungc haic. Ndie-sai zaah mangc yie hnamv nyei jauv jiex ndaangc, ninh hnamv camv, hnamv camv jiex ndaangc yie nyei m'nqorngv-famv. Yie ih zanc buangh norm ndau wuov baengc hlan ziangh ga'naaiv. O, ninh hlan ziangh ga'naaiv hniev. Tov fin-saeng tengx daux gaux weic oc. Tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong oc. O, Zanc Zou fin-saeng aac, ndau wuov nyei jangx taux camv nyei, hiuv duqv gorngv mbuo dingc daaih gomv leiz-baaix biauv gengh gomv duqv hlo, gomv duqv longx, gomv duqv yaauc nyei. Hungh jaa yaac mv maaih ndau wuov korv-lienh nyei hnyouv bun mbuo ndongc haaix. Mbuo buatc Saadaan yaac zoux gong yiem hungh jaa nyei hnyouv, zoux bun meih mbuo auv daaih camv hnyangx aqv, duqv mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix i nzunc. Ndau wuov nyei jangx taux nyei nor, oix maaih buonc daux gaux weic ninh mbuo. Dangh fin-saeng tengx daux gaux oc. Dangh maaih camv lauh nyei deix yie maaih maengc gorngv dangh naaiv Zanc Zou fin-saeng oc. Caux dauh naaiv Bienh Da'gueix, Bienh Da'gueix. Ninh fiev daaih naaiv yie haiz mv haih doqc fin-saeng, fin-saeng haih doqc cuotv fai? O, ninh gorngv, Yiem naaiv seix zaangc gengh kouv haic, maaih camv nyungc nzauh. Zeiz nyei. Naaiv ninh fiev Janx-Zei nzaangc naaiv, cingx daaih yie longc wuov Google heuc tengx, daaih gux tengx mbuo porv mengh naaiv. Ninh gorngv taux naaiv deix nor se gorngv taux nzauh heix nyei jauv se maaih ndau wuov, ninh gorngv ninh mbuo nyei mungv oc, maaih ndau wuov, maaih mienh jomc mienh camv, yaac mv maaih biauv yiem fai nyanc hopv nyei jauv yaac kouv, gong nyei jauv yaac kouv nor, zoux bun mienh nzauh heix camv haic. Laengz zingh oc, Bienh Daaih Gueix yiem ndau wuov Bắc Sơn jiu-baang, yiem Bắc Sơn, mv zeiz Bắc Sơn jiu-baang, ninh yiem Bắc Sơn ninh ganh nyei jiu-baang. Gorqv-kaeqv wuov qangx mbuo mingh taux wuov ninh mbuo bun wuov mueiz dorngh mbuo gaam kuv gau. Ninh mbuo gengh hnamv mienh haic lorqc. Ninh mbuo i hmuangv nor hnamv Ziouv haic lorqc. Ninh mbuo maaih haaix nyungc ninh mbuo fongc horc Ziouv. Caux wuov dauh Kaeqv oc, naaiv bungx mienh heuc Kaeqv nor, ninh zanc-zanc bungx ndau wuov bun mba'nziu daaih, ninh bun mba'nziu daaih camv nyei. Lungh ndorm yaac bun, lungh muonz yaac bun, yaac bun biangh caux jienv. Ninh gorngv ninh mv mangc mbienc fiev nzaangc nor, ninh bun mba'nziu hnangv nor daaih. Laengz zingh oc, meih nyei mba'nziu camv nyei, mv baac bun norm mba'nziu daaih yaac longx nyei mba'nziu hnangv, mv haaix norm mbaaix, mv haaix norm waaic. Bun daaih camv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Liuz nor dangh tov fin-saeng tengx daux gaux weic se ndau wuov maaih camv dauh nyei, maaih dauh ndau wuov yie mbuo muangx ciang muoc yiem naaiv Taiv deic orqc, doz hnoi ninh mbuo ndorpc cie liuz nor zoux bun ninh zaux nauv liuz nor mingh janx beu jienv, ih zanc nor gaengh duqv paaix cuotv lorqc. Ninh yiem Hueiv Naaiv Nyiuv jiu-baang wuov. Ninh zanc-zanc muangx dienx taaih nyei yaac caux yie gorngv waac haaix jiu tong nyei. Naaiv yie mbuo tengx daux gaux wuov oc, daaih muangx ciang muoc orqc, yiem Hueiv Naaiv Nyiuv jiu-baang. Aengx nor maaih dauh ndau wuov Laauh Guoqv mienh muoz muangx dienx taaih, ninh nor ninh fiev daaih bun yie, ninh gorngv ninh mbuo heuc Uv Linh orqc. Nor ninh yiem wuov Laauh Guoqv, ninh benx ndau wuov baengc mbai baengc. Ninh benx ndau wuov baengc mbai fai nqorngv-famv nziaamv mingh mv tong, ninh nor zoux bun benx butv baengc mbai. Ninh baac kouv nyei, tov fin-saeng daux gaux weic deix ninh. Caux dauh ndau wuov, maaih dauh mbuo nyei dorc lorqc, heuc ndau wuov naaiv jiu-baang mienh muoz dorc nyei dorc, zinh ndaangc hiuv duqv ninh longx nyei, ninh heuc Ndatc Gueix nor, fin-saeng hiuv duqv ninh beiv Ndatc Gueix. Ninh zanc ninh maa butv norm baengc nor hniev nyei orqc, ndau wuov hnangv gorngv ndau wuov kouv jangx nor daaih bungx njiec nqingx nyei baengc hnangv. Mv baac zoux gau ndau wuov ih zanc nor maaih hnangv gorngv maaih ndau wuov gaeng orqc, bieqc taux naaic ninh bieqc taux deix nziaamv mingh faaux taux sin, zoux bun sin jorm sin kouv haic. Ih zanc nor yiem jienv ndiev ndie-sai biauv, mv duqv ih hnoi longx deix fai orqc, ninh nor a'hnoi nyei hnoi naaiv caux ninh duqv jiu tong deix nor, ninh maa cingx jienv ndiev ndie-sai biauv ndiev sien lorh oc, ndiev sien lorh nor kouv nyei. Ninh nor hmuangx maaih dauh Guv Feix orqc, Guv Feix fai Guv Feix, yiem Janx-Zei deic-bung mienh muoz oc, duqv yiem norm laangz beiv la'kuqv mi'aqv. Ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh, ninh gorngv waac daaih mv nangc junh, weic zuqc ninh nyaah mun. Nyaah mun jienv daaih. Nyaah mun, za'gengh mun kouv nyei. Ninh nor tov fin-saeng daux gaux weic dauh ninh heuc Guv Feix orqc, heuc Guv Feix fai Guv Feix. Liuz naaiv aengx tov fin-saeng daux gaux weic deix dorc goiv Alaska wuov orqc, ninh butv norm haa za'gengh buatc kouv gorx fin-saeng. Siex guoqv nzengc, gorngv waac daaih yaac haiz ndau wuov zungv muangx muangx mv zien nyei. Buatc ninh kouv nyei, dorc goiv ninh ganh nduqc dauh yiem hnangv, yaac butv haa daaih nor gengh kouv haic. Butv nzunc haa nor, butv duqv butv hmz haa benx butv duqv seix haic. Zuqc mingh ndie-sai biauv bueix i muonz nor fai laaix. Nzuonx daaih yaac buatc daaih mv gaengh longx henv mbu'ziex, mv baac se haih gorngv deix waac, ndaangc wuov norm zungv haih gorngv waac nor dorc goiv. Nor se daux gaux weic deix dorc goiv. Se maaih mbuo naaiv hnangv. Nor fin-saeng mangc gaax maaih haaix nyungc daux gaux nor fin-saeng gaax aengx tengx jienv daux gaux maah. Longx nyei. Mbuo zorqv mv deix yietc zungv mienh muoz doic, ninh mbuo juix waac daaih nyei, fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo gapv hnyouv daux gaux bun ninh mbuo. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo duqv heuc meih benx yie mbuo nyei Ziouv, benx yie mbuo tin-dorngh Diex, benx yie mbuo nyei aa Die, gengh longx haic. Mv maaih haaix nyungc cien gauh longx jiex duqv meih benx yie mbuo nyei Zaangc Diex, benx hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, bieqc hnyouv yie mbuo, ceix yie mbuo, gapv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo duqv qangx duqv seix yiem norm baamh gen. Zaangc Diex aac, yie mbuo maaih mienh muoz-doic camv dauh nyei juiz waac daaih. Tov yie mbuo juangc jienv yiem naaiv dienx taaih juiz yie mbuo nyei mienh muoz-doic nyei daux gaux waac, waac tov bun Ziouv Tin-Hungh. Yietc dauh se Zanc Zou fin-saeng. Tov Ziouv Tin-Hungh ninh butv nyei baengc yiem ninh nyei hlan, zoux bun ninh kouv nyei, butv yiem hlan nyei baengc, maaih ziex nyungc ndie-sai yaac maaih ndie ei, maaih ziex nyungc ndie-sai yaac maiv maaih ndie ei nyei baengc. Mv gunv hnangv haaix, Ziouv Tin-Hungh haih zorc, haih tiuv, haih bun siang nyungc-nyungc duqv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo nyei ndie-sai tengx naaiv Zanc Zou fin-saeng nyei hlan nyei baengc oc. Bun ninh nyei hlan taatv haaix norm dorngx fai, butv haaix nyungc haaix fai, maaih nganh fai, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun ninh nyei hlan zoux gong longx, ninh maaih nyei baengc yaac tuix ninh nyei buonv-sin, bun ninh haih duqv zipv cong-mengh, zipv hnyouv qaqv yiem Ziouv daaih, maaih buonc dorh jiu-baang, maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem jiu-baang nyei gong. Ninh mbuo nyei jiu-baang yaac maaih camv, jiu-baang yaac hiaangx nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ziux goux jienv yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic oc. Yie duqv taux ninh mbuo nyei jiu-baang nyei ziangh hoc yaac buatc ninh mbuo fu-sux duqv Ziouv nyei gong-mienh longx haic. Ninh mbuo yaac hnamv Tin-Hungh, yaac tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh jangv hiaangx ninh mbuo nyei gong mingh. Jiex daaih yie mbuo yaac aengx jangx taux maaih deix benx ndau wuov baengc yiem nziaamv, maaih deix benx yiem piom, maaih deix benx yiem jaan, maaih deix yiem ziex norm dorngx nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx Ziouv nyei naamh nyouz, ndau wuov nyei tengx naaiv da'gueix, tengx naaiv muangx ciang muoc, dongh ninh duqv ndorpc cie nyei, ninh nyei maaih nyei mun, da'gueix youz ninh maaih nyei kouv nyei jauv, aqc nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh. Ninh mbuo mienh muoz maaih, mv maaih gong zoux, caa, qiemx zuqc zinh nyaanh, qiemx zuqc dorngx yiem, gengh camv haic, maaih ziex norm dorngx. Mienh camv yaac liemh mv maaih dorngx yiem, mv maaih dorngx dingh torqv, mv maaih dorngx hitv, mv maaih dorngx zoux nyanc zoux hopv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh zorng-mbenc bun. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx Ziouv nyei naamh nyouz haih yiem duqv jiex, mv gunv ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc bun ninh mbuo, dongh wuov buangh zuqc ndorpc mun nyei wuov deix, tov Ziouv yaac tengx oc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv muangx ciang ninh nyei cing-mborqc gengh mborqv duqv seix mun haic. Mv daan naaic hnangv, ninh nyei normh mbui, ninh nyei sin zaangc kouv zoux bun ninh mv haih njormh, zoux bun ninh nyei ga'sie mbuoqc yaac zoux gong mv doix-diuc, aqc haic bun ninh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tengx ninh nyei buonv-sin haih henv, bun ninh nyei cing-mborqc mun jaan, omx nyei dorngx, mbungv omx mbungv mun nyei dorngx haih duqv longx daaih, orv, dongh wuov faaux nziaamv nyei dorngx haih fiu njiec, bun ninh haih duqv longx henv faaux, dongh ninh maaih nyei haaix nyungc ninh qiemx zuqc wuov, Ziouv Tin-Hungh ganh buatc, Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc bun oc. Yie mbuo bangc meih kaux meih. Cuotv liuz naaic, yie mbuo yaac aengx jangx taux Wuov Linh, ninh benx ndau wuov baengc mbai daaih, hoic ninh kouv nyei, mv mbienc yietc deix, bieqc cuotv yaac mv mbienc, ninh nyei hmuangv doic yaac oix zuqc liuc leiz ninh camv nyei, maaih camv nyungc dongh wuov ninh zoux mv taux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh nyei jaan mau, ninh nyei sin zaangc haaix bung mbai, haaix bung mau mingh wuov, bun ninh haih longx henv faaux, bun ninh aengx haih duqv maaih buonc nzipc jienv ninh nyei gong-bou, fu-sux jienv ninh nyei hmuangv doic, aengx fu-sux jienv Ziouv mingh wuov ndaangc oc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh dau ninh qiemx zuqc nyei bun ninh, bun ninh nyei nziaamv-saqv, bun ninh nyei jaan nqorngv-famv aengx zoux gong longx daaih hnangv loz nor oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac aengx jangx taux ndau wuov Ndaetc Gueix, ninh maaih ndau wuov nziaamv nyei baengc, maaih deix mienh yaac ndau wuov benx nyaah mun nyei baengc, maaih deix ninh mbuo benx haa nyei baengc, dorc goiv zanx yiem Alaska, ninh butv mv baan wuonh baengc hniev haic, zoux bun ninh gorngv waac mv mbui, mau kouv. Mv daan mv deix hnangv, maaih ziex dauh dongh buangh zuqc wuonh baengc haa baengc wuov deix, yiem wuov ndiev Naamh Bung, Zanc Fin Fin-Saeng mbuo jiu-baang mienh muoz doic yiem ziex norm dorngx dongh butv nyei juangv fai ziex nyungc naaiv baamh gen nyei wuonh baengc haa baengc hoic wuov deix, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox bun ninh mbuo nyei longx hietv daaih, bun ninh mbuo haih wangc siangx daaih, mv dungx bun maaih haaix nyungc hiuang hienv nyei jauv haih hoic zuqc ninh mbuo nyei sin zaangc, ninh mbuo nyei ziangh maengc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Aengx caux dorh mingh muangx dienx taaih nqa'haav wuov deix. Tov Ziouv Tin-Hungh ih muonz nyei yie mbuo nyei daux gaux waac mingh taux haaix duqv zipv haiz nyei mienh, bun Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong taux wuov buonc mienh, taux wuov deix mienh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo juangc jienv juix yietc zungv yie mbuo qiemx zuqc nyei bun Ziouv Tin-Hungh dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng yaac tov Tin-Hungh tipv taaih fin-saeng, fin-saeng bung yaac muangx lauh deix, fin-saeng hiuv guonx mbuo dingh njiec mbuo aqv. Mienh muoz, mbuo dieh norm leiz-baaix, mbuo mv bung leiz-baaix luoqc, fin-saeng wuov bung leiz-baaix hmz wuov muonz oc. Korv-kaeqv aac, bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo maaih koi wuic aqv. O, zeiz nyei, dieh norm leiz-baaix mbuo maaih koi wuic. Tov zuiz oc, mienh muoz, yie mbuo zuqc koi wuic caangh laangh gong. Bieqc norm leiz-baaix yie mbuo pienx mbuo mv haih duqv buangh aqv, tov zuiz aqv. Dieh norm zuov jienv aengx taux wuov norm leiz-baaix oc, dieh norm leiz-baaix jiex wuov norm aengx maaih aqv. Tov zuiz camv. Tin-Hungh tipv taaih oc, fin-saeng aac. Bye bye oc. Tin-Hungh tipv taaih mienh muoz, bye bye.